Saudason família! Más un meditason, kontenplason i ilevason i mumentu di konsiensializason. Sima nu ta fla senpri, ka nhos skese, antis di nu inisia, subskreve na kanal. Djuda mesmu karega kel mensajen li pa kualker parti di tenpu. Si bu kre ser menbru, link sta na diskrison. Menbrus é kel parti ativu mesmu di kel ikipa mesmu ki ta traze kes inspirasons extra mesmu pa nu pode da kontinuidadi sima nu fla pamodi é un ikipa li ki sta ta trabadja. Nton é inpurtanti kada kontributu di menbrus sima nu fla. Si bu kre faze parti é so bu djobe na diskrison la bu ta ser parti di nos ikipa sima nu fla li. Pamodi nu sta na luta tremendu kontra ignoransia, falta di informason, dizinformason na nos kumunidadi. Nton nu ten ki buska mesmu konsiensia na undi ki sta. Nu sta tanbe na Spotify, Apple Podcast, tudu informasons li ku mesti nos podcast ki nu ta fazi li, otus informasons bu podi sukuta enkuantu bu sta trabadja. Nu sta tanbe na tudu plataformas dijital. Nu ten nos website www.supremeoverstanding.com la bu ta obi nos rádiu, bu ta lé artigus inpurtanti. Nton, nu sta dinamiza mésmu kel strutura li pamodi nu ten ki kria un mídia indipendenti di nos, sen sensura, undi ki nu pode, ô mínimu sensura pusível, pa nu leba kes mensajens li pamodi es ka sta ben kria-nu spasu. Nton, Gritu Povu é un di kes struturas ki ta ben traze kes temas li sen filtru, pamodi nu ka ta dadu spasu na sosiedadi i pesoas ki ta ben li mesmu, i manus i manas ki ta ben pa li, é kes sima nu fla ki realmenti nu ka sa panha pesoas pa nu txiga entrevista no, é kes ki ta faze parti mesmu di nos dia a dia. Di nos kumunidadi nu fla sin ki nu ta traze li pa ben adisiona mesmu pa ki mundu intende ma nu ka sta nos so. Bo ki sa ta obi bu pode sa pensa ma bu sta bo so. Nton kada bes ku ben odja mas i mas i mas kauverdianus, afrikanus mesmu ta traze un mensajen di konsiensializason bu ta persebe ma mundu ka sta tãu atoa sima pode sta parse. Pamodi ora ku fika en silensiu, silensiu dos justus ki ta kauza mesmu kel keda di enerjia, kel kebra. Pamodi kes otus es ka sen para, es ten un plataforma forti, es é ben organizadu i es ta kontinua faze ses trabadju di disvia. Nton kada un di nos ten kel mison mesmu di enkaminha nos povu, kes ki kre, non tudu algen, poi é ka obrigatóriu, ken ki ka kre lé, ivolui, pensa, e ka ten txansi mesmu, e ka trabadju di ningen, poi ningen ka ta inxina ningen, é zelu di kada un ki é se maior profesor. Oji nu sta li más un bês pa más un miditason, sima nu ta fla li, más un enkontru. Nu tene li más un kamarada di nos, e ta ben aprizenta, nu ta ben un ilevason, un konbersu, sima nu ta fla, konversu, i sobri se stória, se vida. Pensamentu, konsiensia, tudu kel ki nu ta sta nel li tudu dia. E ta ben di zona, e ta ben fala nhos sobri zona i pamodi nos memu nu ten un ligason mistiku memu o ki ben odja ku zona i nu sta fala di bo e di undi? Santa Cruz. Izatamenti. Santa Cruz, memu na Karaibi, Von Von Benjamin aka Beka Midnight ta ben di Saint Croix. Kel ki sa fla Saint Croix, Santa Cruz, i ten txeu stória, txeu ilevason memu, i ka ta papiadu di Santa Cruz na kel perspetiva memu profundu, spiritual, intelektual. Nton, nu ta ben toka na kes alguns di kes pontu sin sobri stória di nos povu, zonas ki ka ta kontadu. Nton, ben-vindu. Saudason Hotep. Saudason más un bes. Ma menti ta fla Hotep. Hotep. Menti. Ma menti, oh, ten ki pô nun kamizola Hotep, ma ten ki skrebe-l ku munti letra pa algen ntende ma é ka só Hotep, no, ma é Hotep. Hotep. Izatu. Nu ten ki ben fika ta faze bu se e podcast tanbe a distansia. A distansia, Ya, ki nu ta fika ta pô kel dos asi, dja nu ta panha tudu kes brothers li, panha tudu kes mentis i kes otus na kualker parti. Mesmu nhos Ten nhos un na impacto diáspora. grandi, brother. Izatu. Nton, aprizenta la kel-li é bu kamera la, óra ku kre djobe so pa kamera, mensajen diretu. Abo, pa ken ki ka konxe-u, mo ku kre pa es konxe-u, kal é referensia ku ta ben ku el? Saudason, saudason pa tudu ken ki sta sistinu nes momentu. Ami oji N ta N ta identifika komu alkibulanu. Alkibulanu, alkibulanu Ben di kel palavra, Alkibulan, Áfrika, antis di txomaba Áfrika, Txomaba Alkebulan. E tinha tanbe, alguns ta fla ma e tinha várius nomi. E ami N ta identifika komu Alkebulanu un un real afrikanu ki sta en konstruson inda. N ka ta fla ma ma N sta la, mas N sta na konstruson tudu dia e a evita a evita komete erus ke ki na ki na ki na kontestu afrosentradu ka ta entra. Nton é kela, nu sta na kel luta i pa ke alguns konxe-m pa Anildo, alguns konxe-m pa Yu, mas ami oji N ta identifika komu Alkibulanu. Kel bara barel ki izisti na meiu di Alkibulanu é kel kel forsa, kel i reziliensia, kel i vontadi di vense, di vense un dia i nton pa kela N da nha nomi Alkibulanu bara barel i Sima es atua na kamizola li, sta li Alkibulanu Bara Baral i ku nha logotipu mesmu ofisial di Alkibulanu Bara Baral, ki nu tene li u maskra di Afrika ku ku kes 3 kors i dipos i nu tene kel kel punhu di di rezistensia. Nton tudu kes kel dos kel dos sinblu li sta ligadu a a nha nomi, ki é Alkibulanu, Alkibulanu i kel forsa di rezistênsia ki é bara baral. Yes. I bu fala na na nomi, nton nomi é un kuza inpurtanti, pa normalmenti nos nu ta nasi nu ta dadu nomi, ma nunka nu ka ta da nos kabesa o nu ta buska un nomi, un novu nomi. Fala un kuzinha sobri o ki algen fla bu nomi modi, pamo ora ku ten kel sertu grau di konsiensa pesoas ka ta ntende-l, ta modi troka nomi. Malcolm X, se nomi era Malcolm Little. Nton e fla, Mésmu Nexu ta papia txeu di kel-la, di di un novu nómi. Pamodi ki kel novu nómi? Kal é? Pamodi ki bu papia na bu nómi pa es ntende? Bu ka troka-l nesesariamenti na kartóriu, má kel nómi, kal é signifikadu di nómi, novu nómi, otu nómi? Kel novu nómi li ki N da nha kabésa é é konstruson di nha novu pesoa, konstruson di nha novu pesoa, mas e Prontu, nomi di rejistu ku kes bran-bran txeu la é mi N txoma Nildo, mas i oji N ta identifika alguns inda alguns algen sta txoma-m komu Alkibulanu, sa ta identifika pamodi N sta na kel konstruson di di nha pesoa konstruson mesmu di kel parti pa N ser ka pa N ser un real real afrikanu mas pa N Pa N kapta tudu kel ke kel ke mo ki N ta fla-u pa N kapta tudu kel ke kapta no se kalhar kapta é ka Ya kapta. Kapta kapta tudu kel ke di bon dentu di di kel edukason afrosentradu N sta na kel konstruson inda. Sa piska-l é kel ki ta fla piskadoris di ser piskadoris di omi bu se po bazikamenti é kel-la ki nu sta nel é é piska bu se bota kel redi po panha kes mensajis bu se kel ki es fla alguns nativus na merka es ta fla es ten kel kuza ma kel redi ki es ta fla kes dream catcher ki ta panha sonhus bu se e ta kapta sonhus nton é antena kel kuza di I e kel nomi ten kel signifikadu pa traze kel strutura, mo txeu bes sima nu fla, no nu ta dadu nomi la. Nu ta dadu, izatu. Ma no nu ka ta djobi signifikadu di nomis pa nu dadu el, pamo kel txeu bes alves nomi propi maldisuau ke ta ben maldisuau, bu sta ntende? Nton e e un kuzinha konpleksu kel kuza la, ki o ku ta papia di identidadi nton bu ta fla kal ke bu nomi, pamo Amilcar Cabral e na luta armada E toma, tudu es tinha un nomi di mata, un nomi afrikanu. Mesmu kauverdianu nu ta nu ta fla-l senpri, nos tudu europeu ka ten nomi di kaza, difisil ya. Ya. Ke ku su ta fla nomi, ten nomi di kaza ku nomi di igreja. Nominhu, izatu. Ya, tudu kauverdianu pa mas é un di kes kuza, oh, e ka afrikanu, oh, afrikanu sin, bo bu ten nomi di kaza. Bu ten kel nomi di igreja, i sima kel nomi di senzala, bu ten kel nomi go di, bu ntende, di liberdadi. Nton, pur isu ki é inpurtanti nu ntende kel strutura di nomis li sin sin. I bu fla zona Santa Cruz asin, su pode fala-nu sin, bazikamenti pa ken ki ka konxe, modi ki bu, modi ki foi bu kriason dentu di la zona, desdi pikinoti, modi ki foi infansia? Senpri nu ta pergunta Pa pesoas mesmu intende nos kriason mo ki foi. Ya, foi i nha kriason mesmu na Santa Cruz foi un kriason, mo ki N ta fla, é un kria foi kel kriason di na kel bazi di di prontu nu ta toka na parti relijion, kel parti katóliku, kel kriason asi katóliku tudu i ba igreja, nha pai mesmu ate ta daba mi un poku di prison pa baba igreja, kes senas la i nton N kria dentu katóliku, tudu kes la, i N foi skuteru, N foi skuteru, N kaba ku krisma na Portugal, i no, inda nu ka ta txiga la na Portugal gosi. Kriason na Santa Krus foi un bokadinhu, pa mi dja ka foi un bokadinhu pezanti, ka foi un bokadinhu pezanti, mas dja N sa ta odjaba, dja N sa ta odjaba alguns malis ta kumesaba dentu Santa Krus, sima oji, sima oji kuadru ta mostra modi ki Santa Krus ten stadu, né? I nton ami N kria, N kria, N kria na kel bazi un bokadinhu na kel balansa mesmu. N tirmina désimu sigundu ku ku 17 anu di idadi, nton N kaba ku ku ba pa Portugal. N kaba pa ba pa Portugal dja. Di la mesmu N ten sistidu kel dizenvolvimentu di Santa Cruz, mesmu na na plataformas, mas ten ten asistidu i alvês N ta kestiona, N ta fla si, pô, N tirmina désimu sigundu si N ka saíba di la ki vida di meu éra? Bon, tanbê ben pa li, ya, ben pa li, ali dja tanbê, sabe, lu nu ka ta kre larga téra, nu ka ta kre larga téra, mas mi na kel altura N tinha ki baba, N bai. Bai dja di la N ten stadu ta odja akontisimentu, N fla, imajina si N staba la, kual é? Mau ku ta ser. Ya. I i kel diferensa é kuzê ku sta fala izatamenti? Diferensa entri kuzê ku dexa o kantu sta pikinoti ku gosi, pa pesoas ntende ki diferensa ku sta papia del li. Diferensa en termu di kriason. Di kriason, kriason muda txeu na Santa Cruz. Muda txeu, kada bes sa piora. Kada bes sa piora, kada bes nu sa ta ten i N ka sai si so mai ku pai tanbe ka ta konsigi, ka ta konsigi. I kriason mesmu la na Santa Cruz mesmu sta kada bes, kada bes mas pior mesmu. I nton dentu kela pa konpara ku nha saída ku 17 anu di idadi, si kalhar tanbe N podia ka mudaba kel pesoa ki N sta ta tenta muda gosi, pamodi gosi li sima N sta ta tenta muda nha pesoa, N ta fla, no, si N staba dentu Santa Cruz ku kes andamentu ki N sta ta ten li, ensinamentus, novus aprendizadus, ami dentu Santa Cruz N ta faze algu straordinariu. N ta faze algun kuza pa ben di nha kumunidadi. Mas ami la fora, N ten ta, N ten stadu ta faze na mesma. N ten stadu ta faze na mesma, mas txiga un sertu pontu ki N faze ti dimas ti ki N skese di mi. Pamodi kel, N fla si, no, ami N ka, N ka kria si, N sa ta oia Santa Cruz i kriansas ki sa ta labanta konportamentu asi, ami, ami ku konhesimentus ki N sa ta ten gosi ki N ka ta adkiri au longu di kaminhada, ami dentu Santa Cruz N ta, N ta faze algun kuza, N ta faze diferensa. Ma di la N tenta faze, N tenta faze kel andamentu ki N staba nel, bu sabe, ora ku tenta faze algu asi, ki bu sta dentu kel sistema mesmu afrosentradu, pa tenta, pa tenta mostra algu diferenti, kel ki ka mostradu, i ta fladu, ah, bu sa ta kumesa sigi pesoa tal, bu Tropa. bu sa ta kumesa Tropa i flanu, ya. bu sa ta kumesa tenta parse, pamodi gosi tudu kuza é mídia. Nton, N tenta faze algu ku ku un di rapazinhu la di zona, ki oji propi es sta na Orlando Pantera, kel rapazinhu ki nu txiga di kontra ku el na Ah, el sta la? Dja sta la, ya, dja sta la. Ok, N ka I se si é pa fla kel é bon ô é mau. A El é mi, pa bon di mi, un forma. pa mi, pa un parti é bon i pode ben ser mau tanbe au mesmu tenpu. Yeah. Mas i pa mi dja la undi ki es sta é midjor di ki es sta dentu kel kumunidadi la, pamodi mi N sabe, N sabe kue ki N ka ta fala, mi N ta sta dentu del tudu Falando kel dia. rapazinhu li pa es pode enkuadra, pa es ntende, kel rapazinhu, ki rapa, e ka meste fla nomi nen nada, ma é kel kontestualizason, kel stória, ki rapazinhu ki Yeah. ki lenbra kantu nu odja Kel bel. rapazinhu El se vídiu viraliza si. E staba la na pasadera, la undi ki tudu kel algen ta bai ta bebe ses agu di koku ku kuza. Nton pasa un karu, el es staba. na kel altura es staba 4 rapazinhu, nton es para karu es kumesa ta pidi dinheru. Aí el dja é más vizigolu, el é ben broda fla si, no, bo bo karu bu dadu dinheru, N ta da-u kel-li, má nhos ta parti nhos tudu. El fla, No, ami, ami N ka ta anda djuntu ku ku es, no, ami é mi sô, ami bu ten ki ta da mi sô. Nton, kel vídiu kaba pa viraliza. Nton, kuzê ki es faze ku kel vídiu? Es, es kumesa ta partilha-l, komentárius, No, ma putu é intilijenti, ma putu é spertu. Ami N ka sô na ária di intilijénsia la. É kel undi ki es ta panha kriansas, es ta poi adultu. Ô talvês nu ka ta pensa si un kriansa sta ku un menti di kel manera la, será ki el é bon sinal? Kontinua. Nton el dja staba, dja sta na kel andamentu. Nton, i N kaba ku faze, N kaba ku faze un vídiu. Pamodi mi N ten ligason, N tivi ligason di se mai ku se pai diretu, ki nunka N ka, N ka posta pa ningen ka sabe. So mi N posta kuandu mesmu mi N sai, N arma sai di linha ku se pai, ki mi N posta, mi N posta alguns alguns print ma mi ma N ten stadu ta sensibiliza se pai a faze algun kuza. Pamodi se pai ta sta na Portugal. Tenta fala ku el, mesmu sensibilizadu mesmu, ka faze-l xinti kulpadu se ten kulpa na alguns kuza. Nton, foi kela. Povu kumesa ta atira-m, mesmu povu di Santa Cruz, ate ovi rapazis ki ki N ta sta na ses ridor, mas ki mi N ka sabe es é kenha ku kenha, bo ta mi N ka sabe es é kenha ku kenha, es manda rapazinhu faze un vídiu ta fla-m pa N preokupa ku nhas fidjus ki N ten du ki preokupa ku el la na Kabu Verdi. Kel é so kuza ki memu es ta instrui-l mesmu, pamodi el até forma di pidi dinheru ku pidi alimentason é kuza ki é ka normal, é kuza ki é instruidu. Yeah, é kriansas É ki kuza sa ki é ta instruidu. é ta I é ta es ta konporta sima ki es é é nton adultu. i E manda-m, e podu kel vídiu, vídiu ba ta viraliza. Pa abo, Yu, es txoma Yu, Yu, ba kuida di bu fidju, bu ta ben, bu ta ben fla ma, ma kel-li. Nton, N ka, N ka para la, N ka para, N ka para. N binha na, na fevereru, fevereru nau, N binha na, na, na janeru, ya, N binha na janeru, N tenta faze inda algun kuza. I simé ka rizulta, ki nu ben faze, ki nu ben faze kes 3 atividadi la na zona, i nton kaba ku da kosta ki N bai, fladu no, dja dja es ta lebal pa Orlando Pantera. Inda primeru algen, primeru algen ki soubi ma dja es lebal é mi. Algen ligan logu, dipôs N fla, prontu, dja N arma diskansa peranti kel luta digamos, ki nhas ancestrais dam pa N faze, N kaba ku faze-l i prontu. Exato, pamó Centro Orlando Pantera, pa ken ki ka sabe, dja N papia txeu di Centro Orlando Pantera, ki é un di kes lugaris, é sentru di reabilitason di menoris ki ten konportamentu disvianti, sima ki es ta fla na linguajen tékniku. Nton, es ka ta podu na, es é menor, es ka pode bai podu na kadia, dentu di lei. Nton, es ta podu lebadu Sentru Orlando Pantera, ki é un di kes spasu ki txeu pesoas debe, na nhos vizita Kabu Verdi, pa ken ki sa ta odja gosi, é un di kes lugaris ki nu debe almeja pa nu bai i vizita. Bu ta fika la, txada linpu la, Txada Ya, matu. ya, el fla-m el atxada linpu, Ya, el gostei. atxada linpu i El txada fla-m matu propi ta pa N bai ba pa la odja-l pa antis hotel. di N bai, pamodi xa N Ya. korta konversa Não, não, es não, e faz es parte. tivi ta leba-l la es leba-l la na zona ki pa faze vizita familiar. Ya. Pa inkrivel ki é, fladu ka atxadu se mai la na kaza. Oh. Pamodi ora ki nu ten toka na stória di kel rapazinhu li, nu ten ki ta ben nu ten ki ta ben li na mai, pamodi é é txeu konplikadu, é txeu konplikadu i dipôs N ta fla, N ta fla mésmu, la na nha kumunidadi, abo si bu sa ta dizanda, populason si kes ki sta finkadu ta djuda-u dizanda inda si bu ka ta kudadu, e ta djuda-u dizanda mésmu. É un prubléma ki nu ten na nos kumunidadi. Sin, Kabu Verdi Yeah, mésmu pur en isu ki N sta jeral fla, própi. Kel-li é un izénplu, nu ka sta papia spesifikamenti sô na kel Sô na kel rapazinhu, pamodi zóna, el é un izatu. é sô é ka sô kel zóna li, nen é ka sô kel rapazinhu li. Yeah. É un prubléma na kada rapa na kada zóna ten kel rapazinhu li. Izatu. Bu ta bai na kada zóna ten kel rapazinhu li. Na kada Ten un. zóna ten kel disviu konportamentus li, ten kes lugaris spesífikus ki ki bu ta odja i é kel kuza ki nu ta fla txeu bês, é síndrumi di kraki na baldi. Tudu bês óra ki bu tenta sai Mara bo bu fla mo foi mo tevi ki sai o ku sai ku ben tenta mostra un kuza diferenti es ta mandau Diferenti kes video yo kuida exatamente di bu kabesa ya. nton pamo kes bu sa da pa bon i foka na pamo. Nos é é vítimas man. Nton bu zona ô nos zona, un monti di zona, bon nu sta li sin pertu Bela Vista, nton bu ten tudu kes kistons li ki é kel kel ki nu sta papiadu, nu sta nel ti inda, ki é kel parti di modi ki era kel bes ku gosi, kal ki é kes prublemas ki kel rapazinhu li, pur izénplu, konfronta pamó el dja txiga la Sentru Panteru pamó kondisons ki atxa na zona, o ki ka atxa. Kal ki é kes maioris prublemas ki sta na zona ki sta ta disvia rapazinhus di idadi poku moda el? Yeah. Mas i ami sempri n fala munti muntis mesmu imigrantis kumesa ta fazi video, ah rapazinhu mesti di ajuda, fazi kes sesta bazika di la pa li pa kuza, n fla ami sempri n fazi video n ta fla putu ka prisiza di ajuda, primeru ki prisiza di ajuda é mai di rapazinhu ma ajuda mesmu psikolojika psikolojikamenti i urjentimenti pamodi el dja dja sta nun stadu dja sta nun stadu mesmu un bokadinhu kritiku pamo ku perda di di avó di rapazinhu pamo ki ta kontrolaba rapazinhu era se avó se avó ki ta kontrolaba el mesmu ki ta rijimi mesmu pa el baba skola inton se avó kaba ku falese i dja se mai mesmu en si ka ta konsigi kontrola rapazinhu ami dja N stivi di feria dja N dja N lebal skola dja N lebal skola inkluzivi I houve uns ténpu ki mésmu la na zóna staba staba txeu krítiku, ki rapazinhu sa ta daba i ka subódi mésmu atoa, ki éra seti óra tudu mundu fitxadu na Santa Krus. Nton, ael di ton pértu di tantu instruídu algu na kabésa, I N tive un altura ki sénpri N ten un ligason ku un se tia, ki ta pô-m ta fala ku el sénpri. N ta fala ku el, ma N ta manda-l algun kuza si pa e arma sensibiliza. I nton na kel altura ki rapazinhus ta traka subódi txeu, kuzê ki el faze? N falaba ku el na kel altura, N fla, Bu ka Amazona sta prigu rapazinhus ta traka subódi? Na kel altura e ka ta baba rua txeu pamodi sta kel krimi, géra putus ku putus la na zona. Nton, E ta puxa kel 2 mes pratikamenti ka ta ka ta frikuenta lugaris lonji, ta frikuenta so lugaris na ridor. Nton, nha mai kaba ku ba faze-nu vizita na Portugal. Nha mai kantu rigresa, el da konta ma nha mai rigresa pamodi nos é vizinhu, nos kaza i spasu di 10 10 pasu sta na si kaza. Nton, E ba ter ku nha mai e fla si, Abo iu ka manda nada di Portugal? Pamodi, bo, kel dos mes ki nu ten sta tenta fala ke ke kel dos mes di konflitu ki tive na zona, ke ka motu sirkula, ah, bu manda-m pa N ka ba rua, N ka ba rua, bu mai bai pa Portugal bu ka ta manda nada, bu ka ta manda nada. Dipôs, era na époka di 1 di julhu, se kes Trapalhada di festa di 1 di julhu ku kes kuza. 1 di junhu ou julhu? Julhu. É ka 1 di, 1 di junhu, né? Junhu ki é di festa di kriansa. Nton, nu, torna fala, dja, dja N staba la, nu torna fala, no, ma sa ben txiga festa, ma tudu mininu sa fe, sa festa na skola bazofu, mel ma nada ka ten. Kel konbersu. Ya, kel konbersu. Dipôs, N fla si, bon, pa N arma mi ma el un bokadinhu, xa-m, xa-m bistil, un ropa trankuilu, pa basi festa. Basi festa. N kaba féria dipôs di julhu, N bai retu del, N fla si, Abo na kel sapatu ku kuza ki N roba ka skola. Rapazinhus tudu ta ben ta fla si, Ei bendi, ei bendi, ei E ka bendi. uza-l? E uza-l na fésta, Dipôs e bende-l dipôs logu. acho ki e faze se business pamodi N bai txiga Yeah, nel, N ka yeah. txiga di odja-l ku el i Yeah. nton é super konplikadu. Ma kel-li ki idadi ku sta papia del pa pesoas kontextualiza? Kel-li idadi di kantu anu ku nu sta fala? Kantu anu Di ki e tinha? rapazinhu? Yeah, kantu anu e tinha? Pa es ntende. Rapazinhu acho ki Na gosi parse ma el tene 12 anu. 12 Eu anu. imajina, na nton el tinha kuzê, 11 pa la, é kes idadi, bu sta Ya, papia é na kes kamada la, pamodi ku. pré-adolescência, bu se. Pamodi é un kiston ki alvês nu ta pensa, txeu bês nu ka ta ntende gravidadi di situason. Dja dê ten uns kuazi 10 anu atrás, parse-m, N txiga di ba fazeba un palestra la la Somada. Nton ten un di kes ki é kóntra, ki ta sénpri undi ki N bai ta dadu kóntra, el flaba, I nau, ma kes kuzas la di kasu bodi, kes kuzas la ma é kuzas di praia. N fla-l sin, Obi, ta ben tenpu ki nhos ta ben fla ma nhu Naxu dja flaba. N Dja fla, tudu flaba, kuzas ta izatu. ben, moda iasi ta traze. Ta toda É algen. si ki el ta ben ti txiga ki gosi, rapara, nu sta papia, nu ka sta papia di, bo algen ta obi ta papia ta pensa bu sta papia di zonas di bairus di Di praia. bairus di praia, ya. No, nu sta papia, pur isu ki N fla kel ora pa pa es persebe kes flajelus ki sa ta pasa dentu di kumunidadi, pamodi mesmu lenbra kantu nu fazia kes prugrama. Izatamenti, pamodi xa-m korta otra vez, i kel prugrama ki nu faze, ki N kaba ku konvida-u, ben obi más. konvidadus, né? I anos nos ideia, ki nu falaba mi ku bo mesmu, nos ideia mesmu era lebaba un konseitu afrosentradu, faze putus mesmu anos pa nu entraba na kumunidadi pa nu faze, pa nu inklui sima es mesmu dentu kumunidadi, pa nu pode fala ku es. Ki era mesmu fazeba es intende tudu kel prusesu di di Pamodi la sa ta fladu ma é so droga, ma putus sa so na axi, axi, kel-li, kel-la ki sa ta leba putus a dilinkuensia. Bu ta ben poi-m fala so di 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 álkol i droga na un kontestu na un kontestu euroséntriku, bu ben splika putu, e ta obi-u el mê, ta obi-u el mê. Ma si bu ka ben splika-l na un forma afrosentradu mê, pa pô-l memu la di raís, pô fla-l modi ki tal tal ta entra, tal tal ta sirkula, i modi ki el ta ben, modi ki el ta dexa di bai, e pa ke ki ta podu i tudu kes la. Ora ku pui tudu kes la, ses, ami N ta fla, ses menti ta kumesa ta kumesa funsiona di otu forma, di otu forma. Abo bu ta ben da-l so, ah, álkol, tudu sabe ma ta faze mal. Droga, tudu sabe ma ta faze mal. Ago su ka ben tenta splika-l di un forma ki el mesmu e pe para pe pensa, bu ten ki fla-l so di kel ki nos ki nu inxinadu na skola di forma eurosentriku, axu ki e ka ta e ka ta faze kel txeu inpaktu, e ka ta faze mesmu kel inpaktu pa kel pa kel sosiedadi ki sta mesmu ta distrui la. Pamodi kel é kel ki nu sta toka nel, un otu metodolojia di di tratamentu. Pamodi realmenti no nu ka sta odja kauza i konsikuensia. No nu sa ta nu sta ten un sosiedadi ki sa papia na na ma es sa ta luta kontra flajelus, ma repara, kadia pa más konstruidu ka ten kadia sufisienti. Ka ten sufisienti. Pa más es konstrui Abo ospital, nton ka ten ospital ses sufisienti. trabadju nton é ken nton? É kel-li ki nu sta fla ma ma es ka kre, sosiedadi ka kre odja kel metodolojia li. Es ka kre odja-l komu un kuza prátiku. Es ka kre odja-l kómu un kuza sériu, bu sabe, kel ki nu papiaba di désdi inísiu di ténpu. Sénpri nu traze kel reflekson li di nu ten ki kumesa trabadja nun otu manera di sta pensa, mésmu na iduka kriansas, bu sabe, pamodi repara, bo mau ku ta splika anhos la Santa Cruz, bo mau ki mau ki álkol é di kes grandi, bo na bu ideia, na bu interpretason, fora di un vizon eurosentriku, se pa o ki pesoas ben ta fla, no, é dizenpregu, nton rapazinhus ka ten nada faze, es ta bebe. Kel-li é kel reflekson ki tudu algen ta da, kel diskursu. Abo na bu ideia, pa bu fla sin, si bo bu ten puder memu di fla si, ok, N sta ben tenta djuda zona, kal ki é prubléma? Mo ki álkol bira gravi si na zona? Pa, la na zona mesmu konsumu di álkol mesmu sta sta mesmu elevadísimu, elevadísimu i nu ten perda di txeu jóven pamodi grogu meu. Txeu jóven mesmu, a dias li móri móri un mesmu ki staba na mákina e mesmu so álkol. É nha kolega, 30 i 34 anu, 35 pur aí. Ya, i ami na kumunidadi tudu dia N ta sta djuntu ku kes várius indivídus, alguns mesmu é nhas amigu, piskadoris, N ta xinta mesmu, Djodje, oji N kustuma xinta dentu strada ku un xis des, N xinta mesmu na txon, N xinta mesmu na txon, N fla si, Rapaz, anhos ka sa para pa nho, pa nhos pensa, pa nhos para, pa nhos oia kantu joven ki ia bai so, so álkol. I es dias li N nkontra ku uns grupu tanbe ki é amigus di kel ki kaba ku falese. Na brinkadera, ki es es sta tudu mesmu na ses stadu normal, ki é tudu mesmu alkualizadu. Nton N kaba ku faze-s un pergunta mesmu ka ka N ka ta fla ku ironia, ku ku un bokadinhu di piada. N fla si, rapaz, anhos ja dja bai. Nhos ka sa para, ke ki é prósimu? Un des brinka ku mi fla-m asi, kel brinkadera, Indoli, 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 ken saiu foxi tu, e ponta dedu pa mi, e fla ma prósimu é mi. N fla, ok, sta fixi. N fla, N sa fala ku nhos na ton di brinkadera, mas N sa fala ku nhos a sériu. Si kalhar Gósi li na momentu ki N sta fala ku nhos é tardi dimás pamodi dja nhos sta na kel andamentu dja mo ki N ta fla dja sta frenti ta bai e dja é konplikadu i ami N sta tenta faze N sta N ka sta tenta dja N sta. N ta fla ma N sta 60 pur sentu adiantadu di nha trabadju ki N sta faze. Kel-li tanbe é más un mison tanbe ki nha ansestrais da-m tanbe, ki é faze un home studio na la na Santa Cruz. Ya, dja N tene tudu en konstruson, dja N ka tene divizons, N sta spera so N dispaxa nhas material ki N ben ku el. I kel-li é un forma pa N djuda kumunidadi ki mi enkuantu N sta di féria, Maioria des ves nhas féria mesmu ta ser mesmu dentu street, na komunidadi, pa N observa alguns kuza. I N ten observadu txeu putus ku talentu, ate alguns propi N ta da toki, N ta obi letra, freestyle, N ta da toki N ta fla no, arma muda keli. I apezar ki sosiedadi en si sa ta pirmiti kes tipu di letra li, ma muda keli, faze keli, tenta fala algun kuza di Áfrika si. N tene alguns putus, N tene prujetu ke si N konsigi ruma nhas nhas material anti di N bai, ke pa N faze un un prujetu undi ta konsta serka di uns 5 o 6 putus mesmu rappers di la, kes ki sa ta kumesa si, pa nos nu ta faze un kolaborason pa mi pa N pa N disponibiliza pa es grava ma en konjuntu ke pa es pa es traze un tipu di mensajen a sensibiliza kes jovens ki ki sta ku grupu rival dentu Santa Cruz ba ta un mensajen mesmu a sensibiliza-s pa pa tenta odja si nu ta si nu ta ten un inpaktu dentu zona i studu pratikamenti dja sta dja sta dja sta en andamentu i falandu en Pergunta ku fazen tanbe N ten stadu ta fala txeu ku piskadoris di zona aserka di keli di sima bu fla di ah ma jovens trabadju ki es ka ten ki es ta ben entra na droga na bebida ku kuza. Nton un dia N ta falaba ku un nha amigu tanbe piskador mas novu di ki mi inda pur sima prontu ami N nasci na Santa Cruz tanbe mas kel kel area di di peska N ten familias ki ten ki ten kel andamentu ami dja na na nha familia dja N ka kaba ku ten kila pamodi mesmu na nha familia ten nha mai é pexera nha mai é pexera i nton N kaba ku fala ku kel nha amigu N fla-l asi abo spera ai N ta faze-u so un pergunta pa N oia modi ku ta risponde-m abo imajina gosi li bu bai un mar mar alves ta da. Imajina bu bai un mar gosi li, kes peska ku ta ten un simana na altu mar. Ya, gosi li, mar do sabi, bu tivi abo, pa nhos é un X, normalmenti es un X ki ta bai. Abo, so di bu parti bu tivi un ganhu di 70 kontu. N fla bo, kel 70 kontu, kuze ku ta faze ku el? El fla, nau, ten lema, ganha na mar, gasta na tera. N fla bo, nton bu kabesa nunka ka ta da un kliki pa fla si. 70 kontu N ten mudjer N ta mora djuntu Pa bu kabesa nunka ka fla si Pa tra 20 pa da mudjer na kaza Pa kontrola afazeris Pa bu tra 40 Pa fla nau N ta poi na banku ou na undi Kel 40 li é guardadu pamodi N ka sabe kuandu ki N ta torna regresa mar N ka sabe kuandu N ta regresa mar I kel otu 10 N ta faze nhas afazer Komu nho nho sta dentu kel dentu kel padron di alkualismu ta jira, é kuza ki é pa N fla, pa tra kel 10 kontu pa satisfaze bu pesoa. Mas ami N ta da-u konsedju, N ta fla-u, na satisfaze bu pesoa é pa larga kes kes vísiu. Pamodi tudu ser umanu ten vísiu, ou seja, nos nu tudu nu ten vísiu, ora ki bo bu kunsumi bu vísiu, kel ki é di mal a más, el ta kaba ku da kabu di bo. Nton, el fla, Nah, ma ka ten kes kuza di faze jerénsia ku ku rekursus finanseru, ku kel kuza la. Mi ganha na mar, gasta na téra. Bo rapaz, dentu kel kola, na un noti, rapaz. Ma é un kultura. Ya, é un kultura, é ka di gósi, el é mésmu, é sa raisadu kel-la. Bon, é kel kuza di idukason finanseru. No ka ten konbersu sobri dinheru. No no ta fladu so pa ranja dinheru, ma no ka ta nxinadu desdi Modi ku ta kriansa. faze dinheru. Rentabiliza, Ya, é dinheru ki ta faze sirkula. dinheru. Ma no no ta ranja dinheru, no ta rebenta-l. Rebenta dinheru. No no ka ta invisti dinheru, no no ka ta aplika-l undi ki el ta triplika, kuadriplika, Ya. no ka ta papia kela. El li ki é diferensa txeu bes na kes kistons di ki no ta fla, bo. Nu pode papia di tudu kuza, ma si nu ka odja kulturalmenti ma nu meste muda kel mentalidadi, sima ku sta fla. Pa mésmu rapaz, mésmu na kadia, N ta fla abes, o kualker lugar ki abo bu ta odja pesoas ta ben di stranjeru ta prospera li na Kau Verdi. Xineses, libaneses, portugueses, es ta ben. Ah, não, mas es ta ben. Não, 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 se papia di xinês, koitadu. Abo, mi N tive própi ta da rapaz uns izénplu. Pur izénplu, ami, prontu, N ba la, ami N sta la, dja N ten, rapaz sénpri ta fla, na abo bu sta la, kel-li, kel-la. N fla, no, nen sénpri é ka sta la. Abo li tanbê na téra, abo bu sa ta ganha, bo bu ten ki ta sabe jiri. Pamodi mi tanbê N sta la, N sa ganha, má N sa jiri-l, ki é pa N paga nha dispezas, pa N pode ben. I mi N ta ben li N ta fla ku si mi un dia N fosi piskador ku kabesa ki N tene oji, N ta fla ka ten un putu dentu dentu Santa Cruz mesmu pa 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 sta ku un vida mesmu trankuilu. N ka ta fla un vida asi straordinariu, mi N ka kre ten un vida straordinariu, N kre ten un vida trankuilu sima nos luta é é ter un mundu trankuilu pa tudu ladu, trankuilu tudu igual. Ka sima es es tene es tene des manera li. Nton, i di ves di ves en kuandu ki N ta ben ta fla si, no, ami N ta ben Kabu Verdi senpri, ma ami N ta ben N ta ba ta prujeta, pamodi e ta e ta ben da-m un kliki ki ta txega kel tenpu ki N ten ki ta rigresa kaza, N ten ki ta sankofa. I ami nha sankofa e ka sa ben ser so kel, no. Pa N torna volta li, ka sa ben ser kel pega i volta, no, sa ben ser kel pega i fika li. I fika li, i fika li na kaza. Nton, antis bu kontinua, pauza li, pa es pode intende pamodi é kes inpurtanti di kes termu pa es persebe. Nton, pa nu partilha ku es, pa kes ki ka sabe ô ka ntende. Ó ku fla sankofa, kuzê ki é sankofa pa bo? Sankofa é Pronto, é kel termu afrikanu ki nu ta uza ki é volte e pegue, po volta pa raiz, mesmu po é ten volta, é volta di tudu, pa ben sabe stória tudu, pa ben sabe ken ki é bo. Kel ki Cabral fla, retorna a fonte. Ya, retorna a fonte. Riafrikaniza Riafrikaniza spiritus, izatu. Kal ki é bu mison li na téra. Tudu isu é ta engloba. Nton, pronto, nu sta na kel luta ki é pa nu pa nu rigresa u más u más sedu pusível pa nu tenta faze algu straordináriu ka straordináriu algu pa nos kumunidadi i nu sta na kel luta sima nu ta fla senpri kel luta tremendu nu sta nel i é muitu bareras na kaminhu é ma nu sta nel nu sta nel. Yes. Pamodi kel reflekson ki nu sta faze li é super inportanti. Pur isu ki N fla bo, no, é un konversa. Nos tema é nos vida. É tudu kuza ki nu ta pensa arranka na kualker pontu e ta leba-nu kel ponti. Ma e ta leba-nu kel, e ta faze kel ponti ta leba-nu ti pontu. Exatamente. Bu sta ntende? Tudu kes, repara, undi ki nu bai nu ten kel mesmu reflekson ki kel kiston li di tenta Ntende di undi ki nu ben pa undi ki nu sta ta bai, bu sta ntende? Pamodi kel luta abo la Santa Cruz ô bo fora Santa Cruz, ami li, kel otu na Brazil, kel otu na Stadus Unidus, bu ta da konta di un kumunidadi ki tene kes mesmu prubléma, kes mesmu dizafiu i bu ta ben topa bu ta fla, bon, mi nha metodolojia, mi nha metodolojia di la bu ta ku el, di terapia mesmu, é autokonhisimentu, bu se buska sabe abo é kenha, di undi ku ben, pa undi ku sa bai, pamodi a partir di la ki ta traze-u kel entendimentu di, man, xa-m ivita uza sertus kuzas i mesmu faze sertus kuzas. Bu sa ntende? Pamodi i txeu bes nu ta nu ta nu ta kontinua inda ku ku Bu ta ntende kes kel korupson umanu, sima ki ta fladu, kel parti di bu ta da uns erus li, uns erus la, ma ku djobe na spedju bo bu sabe dretu ma bu da kes erus. Bu da kes erus, ya. Bu sabe ma bu da-s i bu ten ki ten kel responsabilidadi i konsiensia di fla, man, mo ki N ta midjora-l, brother. Mo ki N ta midjora-l. Ya, é kel ki bu se, es ta papia-l biblikamenti ô tiolojikamenti, Salumon, es fla ma rei Salumon fla kantu más konhisimentu traze más tristeza. Má é ka pamodi konhisimentu ta traze-u tristeza, é ki el ta pô-u frenti di un spedju undi ki, repara, é kuzê ki nu ta papia di el. Bu ntende? Bradas, txeu bês óki nu xinti pa má nu, nu refleti. Bu alegria é, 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 é konfronta tristeza, yo. É konfronta tristeza. Ke, eu reparo que nu sta ta papia li e, e pessoas ta pensa, não, não, nu ka sta deprimido, não. Nu ka ten dor. Então, um monte di kes perdedu na tempo, ta, kel kuza ke ta fla. Há bocado próprio que ta falava rapaz, ma ma mi hora que ta fala de história de escraviz, de escravidão, tudo que as coisas ali, mas da xinti da xinti txeu contente, pamodi sa ta fala de de daquilo que eles fazem, daquilo que eles fazem de mal com nós, mas sa dentro dele ta tenta fazer nha comunidade percebe. Há bocado ali próprio, antes de mim, tive conversa com manos lá na zona, tive um debate lá de eu acaba com fazer uma pergunta que isso fica um bocadinho parado. Não fazia, nós era escravo. Isso fica assim, uau. Eu não quero escravo. Mas repara, 2026, você na meio de rua, você pergunta rapazinhos que as coisas ali. Ainda está trancado. Yeah. Pode continuar, não é só que reflexão, yeah. Normalmente o que você na rua, tipo, você vai pedir carro, é mulher, é dinheiro, Dinheiro, tudo que é festa, é que atividade, que é bolsa, pergunta se quiser. Perguntas, acaba com pergunta, para não tive um troca, um conversa lá de eles vêm com aquele conversa de Jesus Cristo, eles vêm com aquelas conversas, com aquelas coisas, depois eu falei que eles só te penso com eles logo um cortês não assim, aquele Jesus branco que eles mostraram. Então, ai, vê, mano, e aquela hora. Freedom, man. Aquela hora já é um clima de de que louco que depois eu falei assim, eu já nos costumam ter falado 3 mil anos antes de Cristo, ou não? Yeah, eu não ouvi te falar, mas coisa que tem. Depois, acaba com mostras minha Tutankhamon ali assim, ali. É, aquele é na novela, só que ele assim, aquele pirâmide de Egito que saiu minha tatuagem ali. Yeah, ele é tudo. Trás. Yeah, está para ali também. Yeah, assim, a boca ali é tudo ria, não, não. Mori que fazer? Não, mas aquele é uma, mas aquele é me ah, mas aquele é uma que mundo fazer, uma aquele pirâmide, ela vem tudo feito, aquele, tudo que as conversas. Vem tudo feito. Yeah, mas se mas Deus fez o mundo, mas vem tudo feito. Vem tudo com pirâmide, né? Yeah, depois, eles acabam com Sério? Yeah, mas vem tudo com pirâmide, mas eles acabam com toca na religião. Em religião, a boca tá Fátima. Foi a mim. A Fátima canto que na nunca sabe por, ou seja, nunca estava nunca estava selecionado na lista de de prende conteúdo afrocentrado. Mas depois que entra na lista, para morrer, a mim da flor, mas tu, se calhar, mas tudo é tempo. Mas se calhar se nunca viajava, quem continua na Cabo Verde, se calhar não te apanhava e que as beata naquele tempo que estava a zona. Para morrer em Cabo que cruza com tinha um camisa de que tem aqueles vários símbolos de Andicra. Yeah, tinha lá na Portugal, em Cabo contra com um amigo meu também com o mesmo camisola. Eu falei, eu te sigo, vou te seguir George. Ai, Não, e, não sei se que sou George, não sei se não, não sei naquele. Existência. Yeah, ele foi também uma ele falou também me tem estado te assistir a quando botava lá no liceu Yeah, que Afro Cinema, que que coisa, yeah, mas Afro me estava lá na Afro Cinema. Mas depois me um tal alguém lá que vem denúncia, aquelas Era coisas um assim. senhor, um professor. Um professor, Yeah, não foi um percebo, luta yeah. forte mesmo. Yeah. Toca nele negócio que E que nós essa não falava- também além de zona, por aquele coisa para continuar lá que repara, se não se você estava lá, você pode apanhar bel 10 de lá e ele nos Yeah. encontra nas simbologias, Yeah, mas não não fazer show. É uma coisa que A mim que me não apanhou lá, me apanhou na quarentena praticamente. Ou apanhar um monte de Yeah, anos muitos depois. anos depois, yeah. Vou poder apanhar ele Mas antes. no, já começa a ter tinha um bocadinho de base com o Mano M. Lion e Ah, mais o ok. nosso tropa também que é Elton, estou chamando Raz Núbio. Ah, ok. Yeah, só trabalhar um bocadinho. E depois ele mesmo, o Raz Núbio, começa a mandar algumas coisas de bom bate, bate assiste. Então naquela quarentena vinha de. Estava na Itália, canto que arrebentava 2000 2019, final de 2019 que arrebenta. Covid. Não estava lá, não estava lá. No, staba la na janeru di 2018, no, i janeru di 2019 dja e rabentaba, dja e rabentaba. Nton ami N kaba ku sai di Itália, N tivi so un mes la, N ba pa Spanha, nton ke kumesa ta engloba ke rebenta ku Itália, ke ben pa Spanha, N dadu korida di Spanha, nton fika na Portugal, N kumesa ta sigi, N kumesa ta ba ta sisti podcast, na kel altura N staba en konfinamentu pamodi N binha di un país ki es ta fla di risku, ki é Spanha, nton N staba en konfinamentu na nha kuartu, Ba, nha filha juntu ku mi tudu dia, trankuilu, N ba ta oi podcast juntu ku el tanbe, ki oji propi senpri el ta odja, nha filha, mo ki N ta fla, el ta odja alguns imajen di Tutankhamon, el ta, pai oji eu vi alguma coisa do Egipto, isso mas aquilo, nton nu ba ta sisti kel podcast, ba ta sisti tudu dia, pamodi N tinha tempu todo mesmu, sisti ta durmi, ta korda, torna da pa tras sisti, nu ba ta panha kel andamentu, fla no. I gax ten ki ta muda. Nton ta fla-u, a partir di la, 2019 mesmu, pa ben gosi, N ta fla-u, kontise más kuzas bons du ki mau na nha vida. Ya, Covid djuda un monti algen, I né? ben através di kes di konhesimentu adikiridu, ya, N kumesa ta projeta Kalker tipu di asuntu N ta projeta, N ta aborda i projeta di forma mesmu baziadu na kontiúdus ki N sa ta adikiriba na kes momentu. Nton, pa, a partir di, a partir dali ben surji muntis, muntis ganhus mesmu, ben surji muntis ganhus. N fla, no, kel é kaminhu sertu. Si un gaju dja permanese la na kel, na kel, na kel bazi di kriason ki ben, N ka sabe nada ta muve, un gaju fanátiku na igreja ku kes kuza spera pa milagri N fla no N fla no kuza ten ki ta muda a partir di la kuza kumesa ta ben asi Dipôs di Covid? Ya, dipôs di Covid ki dipôs ki nu sai di konfinamentu ba ta panha más más Bo ka perde. konhisimentu Pode ten un monti di algen ki torna volta pa senzala dipôs Torna bai di Ya, kantu Ya, pamodi mi dja N ta asi flaba es bo na kel ténpu sima N fla Kantu kumesa, pamodi mi é kel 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 konfinamentu la, é la ki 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 traze-m dentu di kel kanpu dijital i pode fla si, dentu di social media o Ya, internet. ya, pamodi várius vídiu, dja N ben odja várius vídius dipôs na tilivizon ta tenta fala, Ya. sô dipôs di ben soube di podcast ki N kumesa ta ben Ku Kumesa ba ta ben kes vídiu na TCV Ya, ku kuzas kes di i dipôs désdi i dipôs la dékadas tanbê atrás, se yo. ya i dipôs la asesu a TCV é ke Ya. pa kata kes vídiu na YouTube ma vídiu sima di Es é kes la poku, es ka man. ta pui na ses Es na ka ses ta no. plataforma es ka Yo, ta dja-s pui paga-l moku, man. es ka ta pui no No, i própi bu dja-s ka paga própi bu ka ta txal, ka bo ta sta la ya bo ten vídius di 2004 bu se. Imajina, Pois, inda nen 2004, brother fla, não, ma parse-m é difísil. É ka bo ki fla mi, brother? E fla, pode skese ki N fla N ten ki ba djobe-bu pamó foi la ki N kume. Imajina, li na Kau Verdi própi, na 2004, ma bu ka ten kes arkivus la, pon é difísil, i dipôs aquel tipu di kontiúdu ku ta traze. Nton, i Covid traze kel perspetiva undi ki ki traze-m pamó mi brothers dja dura ta fla mi di social media. Social media. Ta tenta puxa-m kel kuza di Facebook, ma N tinha un nervu a kel strutura pamó N ka ta odja kuzas produtivu, ker dizer, N ka ta odja kel kanpu di produtividadi nel, pamodi mi N sta nun kanpu real, atual, na kel mumentu, kel kuza ki N fla-u. Nton, ten txeu algen ki normalmenti es ten mania ataka pesoas, ta fla, No, ativistas di internet. N fla, é ka mi ku sen brinka ku el, pamodi ami pur akazu bo bu sta ben odja-m dipôs di 30 anu di prátika. Sima ki bu sta ntende, di prátika. Nton, mésmu mi N ta xinta-u óras i óras i óras ta papia-u informasons propi sientífiku, ô N pode ten óras i óras i óras ta sima ki N fla-u, kantu óra ki nu ta ten pa nu papia sobri mésmu kuzê ki kontise déntu Santa Cruz, iventus ki nu faze la, iventus mésmu di konsiensializason, brothers ki sai di la di déntu ku un konsiénsia diferenti ki bu tene oji li sin, bu tene brothers na diputadus di nason ta dibati, un é un é manu ka kre fla nada pa na parlamentu a dias li manu liver la numa dibati ki eu fla yee afro cinema bu se ma no nunka nu ka sebe dadu kreditu pa kila kel ki fla brother fla no no mi nka sa nem diskuti ma no nu ka ta sabe nos é ka di facebook ou di social media no mi ta dau so nomi nhu ta piskiza. Pamodi i óki bu ka kre, bu ka meste nen ses ka fla-u. Aves bu ta N ta da-u propi undi ku ta labanta brasu, bu ta atxa tatuaji di Áfrika, bu ta atxa tatuaji di ómi ki N ta da-u pista propi pa txeka ma broda sta markadu propi. Markadu ô na korpu ô dentu propi, bu sa ta ntende? Pur isu ki N fla rapaz, nau, nau, kel diskursu la ka ta funsiona ku nos, pamodi anos nu pasa fomi sen manha na jornada, broda. N fla, pasa fomi, bu sabe? Nton bu ta ben oja tudu kes skrituras ki ta fla, N sufri pirsigison, N sufri atakis, N pasa fomi, injúrias, xikoti ki N toma na, na, na ses nomi. Pamodi es, kel kuza ku fla li, imajina, nos ku dizenas, ô pode fla sentena di jovens, yo, dentu di un spasu ki nu ba linpa ki kamara si nu ba linpa undi ki Você ntende? Galileu. Era na Cine Teatro, no? Sim. Na undi ki gosi é Centro Sema Lopi o. N ka sei gosi kuzê ki es ten nel la, pamó. Ma é so ki foi un kuza revolusionáriu pamó rapara, bo mi N ta sai di li di Praia ba Santa Cruz tudu sábadu, bu se. Ta ben txigaba alvês duas, três óra, alvês kuatu óra madrugada, brother. Abron, Abiru, kel brothers tudu na jornada, bu ta ben ti txiga, Qual é pagamento? Se, não, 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 nós nunca fazel pa nu, nu é amor, brother. Amor, é kel amor pa causa mesmo a sério que não, bo kuze ku sa faze na terreno, kuze ki nsa faze, ou kuze ki nu fazeba, faze, nu ta continua ta faze, pamodi mi pode xinta gosi, nton é brothers ta fazel, é tudo brothers ki nu ativa la tras, nton é kel parti ki nu ta fla, nos dja nu fla investimento dja, investimento dja sta fetu, mesmo kel kuza li di brothers, eh, fla brothers, ben li, nos dja nu sta ta sirbi stadu Cabo Verde, Dja nu produzi mentis ki sa ki sa ta na várius árias brother, dentu di medisina man, sima fla dentu di pulítika, dentu di tiulujia man, igrejas, bon, txeu bes es ta obi-nu ta papia, es ten mania ki es tenta pô dentu di un kaxa, N fla, no mo, bu ka ta konsigi pamodi pa kada sentenas di brothers ki nu ta pô li xintadu, Na 10 anu di podcast inda nu ka tudu brothers ka ta ben xinta ka ta konsigi ten tempu pa tudu brothers xinta na banku pa papia i otus propi ka ta da nen pa traze li pamodi ta strilha modi pamodi kel kuza ki N poba na video kantu na kel dibati di 2008 ku Francisco Carvalho bu ta ntende ki Francisco Carvalho sa papia so português ami N sa papia lingua kabuverdianu Francisco Carvalho ben tudu se personalidadi ben dizenvolvi dipos di kel un omi ki ta papia lingua kabuverdianu un omi di povu ma e dipos Nton é kel kuza ki N fla, N fla, Nau, nau, nau nu ka mostradu el, nau nu mostra. Nau nu mostra, bu sa ntende? Nton é kel influensia, nos, brother, nu djuda muda kultura memu a sériu, kel kuza ki N ta fla senpri. Nau, sa ta ten inpaktu mesmu. Sen bu nega-l, brother. Kel-li, kel-li, kel-li propi mi N ka sa spera ses studadoris nen intelektuais pa ben papia-l. Múzika propi é un izénplu. Ya, ya. É na, brother, é na tudu área man. Bo oji en dia, bu ta repara, un bes omi, omi si sosiadu ku kuzé, fuma padja ku toka reggae. El é blokiadu. Falandu na. Bo oja, nu xinta mi ku Nunuka li, nu, kuzé ki nu pode, nu ka lenbra nen nu ka papia di reggae propi en si, nen nu ka papia di múzika. Brother, nu larga siensia li, un bai bai. Nton, kela, brother, é tremendu pa povu txiga fla si, para. Abo kes rapaz la nton é kel-li ki es pabia del? Ô kes ómis la nton é kes kuza li ki es pabia del? É kel funson li ki es sa ta dizenpenha? Ya mai ku pai, ya xinta bu libra bu fidju. Pó ten un monti ki da koxi men, ten un monti di kes rapazinhus ki N ta apanhaba na mei di txada, otu propi iliti, iliti brother. Pó N ta apanhaba rapazinhus surfista. Bu sa ntende? Ta panhaba un xis surfista, N ta panhaba xis rappers di bairros di guetos, dipos N ta panhaba brothers, bu sa ntende, ku locks. Nton, é tipo N ta musturaba es tudu di djuntu, man. Ami propi, ami N ta, N ta fazeba rap. Ou seja, inda N ta fla ma N sta dentu kel, kel strutura mesmu, dentu kel kultura rap. N gosta, mas kantu ki N ka staba na kel kanpu ki N sta gosi, N ta fazeba, prontu, kes rap ki ta fazedu asi, dipôs i N daba un stand by pamodi nunka N ka lebaba mesmu rap mo ki N ta fla-u, un forma di sobrivivensia, N faze-l mesmu senpri ku kel puru love, faze-l ku puru love. N ten suporti di alguns, N konxedu tanbe na na zona, na Santa Cruz, komu tanbe ate propi N piza, N piza palku di nos festival na 2015, N pizaba. Nton N staba dentu kel, N staba dentu kel strutura di kresimentu eurosentriku, staba dentu kel strutura, ta kantaba i kes konformi kuza. Ma dipos ki mi N panha kel, mi N panha kel otu andamentu, N para. N para N fla no, N ten ki ta organiza pa N torna ben. Dura, dja N ten xis ténpu mésmu paradu, mas si un dia N rigresa, N ta rigresa mésmu ku ku mésmu baziadu na tudu tudu isu mésmu, sô mésmu létra mésmu, tudu relasionadu ku ku afrosentrismu mésmu. Kel-la, ya, mésmu tudu kes la. Dja, mésmu si N ka volta tanbê, N sta déntu di kel kultura rap la na la na nha kumunidadi mésmu. Pa kel da kel, sin, kumesa dizenha tudu kel-la. Dizenha kel kultura. Bon, ami kel-la ki N faze, ki é ka mi N ben, nton N fla, Mé, mo ki kel mensajen li, mo ki bu ta leba-l na masas, yo? Bon, ka tinha social media, nton kes kes rapazinhus li, N fla, bon, é kes li ki é Facebooks, é kes li ki é ki é Instagrams, é kes li ki diretamenti es ta bai es ta txiga na pobu, bu ta bu ta abilita-s, bu ta formata-s, dipôs es ta ba leba kes informasons li através di múzika, pamodi mi mi tanbe N ntende-l através di rap ô hip hop na na Stadus Unidus, mi tanbe la ki panha-m, nton sénpri kantu N fla si, ban, Tupac tevi kapasidadi di di kumunika ku mi stórias tremendus, yo. Nton lójika é ki sima Tupac traze-m refleksu men di mi é kenha. Bu sa ntende? Piskiza pa N pode konpanha-l se linguajen. Fla, brother, pa konpanha N sa papiau di Pac na 90, 91, 92, bu sa, kel Pac dipôs ki nhos ben odja gangsta no. N sa papiau di Pac intelektual. I dipôs sima N ta fla sénpri, mi N bai na, bu sa, mi N korda na 90, 91, Undi ki. Kredi, ne nen ka. Bo ka naseba? Ka binha, mi 92. Ah, bo nen ka naseba inda, ya. Nton, na kel épuka la, é la undi ki pa bu ntendeba kuza ki brodas ta repaba, bu tinha ki ser kultu, man. Pô, brodas ka sa ta, la na 90, 91, rapazis ka sa ta repaba bo sobri pistola ku bala, no. Es sa ta splikaba bo tráfiku, mo ki ta kumesa. Es sa splikau, i bu ten ki ntendeba jeopulítika. Es sa splikau Kenha ki ta faze armas yo? Mo ki armas ta txiga geto? Mo ki drogas ta txiga na bairros? Pamo ki droga txiga na bairros? Nton, bo bu ten ki ntende linguajen di rapaz, bu ten ki ntende mesmu pulitika mo ki ta funsiona, bu ten ki ntende ikonomia mo ki ta funsiona. Nton, rap o hip hop komu un kultura na 90 e obriganu asilera, brother. No tevi kel privilejiu di ki oji en dia e kontrariu. Oji en dia é sima es diziselerou, gosi bu ka meste, bo pa ba ntende é sima ku ten ki fika más retardadu. Más retardadu. Más retardadu pa ntende linguajen propi. Nton txeu bes bora ta fla, yo, akili ki letra ki kel jerason di rapaz fla. N fla, no, é ka nen ses kulpa. É ka kulpa nen di rapazinhus di gosi no. Di gosi, ya. É kel kultura mésmu ki ka kre pa rapazinhus ben disperta sima, rapara, mi é produtu di dentu di kel kultura urbanu di dékadas di 90. Ô é prigu. Imajina gosi li si es dexa kel kuza poi pa es di 90 pa 2000 es blokia-l. Es blokia-l es indústria di, di, di múzika faze kiston di produzi personajens ki é retardadu, brother. Ki ka ta papia nada, ki ka ta bu sa ntende? Es blokia mesmu ki es fla, não, para. Mas, dja é tardi dimás. Ya, é tardi dimás. Sim, pamodi, repara, bu ta tra kel kultura urbanu di rap na, na dékadas di 90, mi N ka sta li más. Dja mi é un influensiadu ta ke pamodi yeah. Bu sa ta persebi mi xinta ta obi Pac kes kuzas li i sima N fla N fla kuze ki brother li sta papia di kuze liberdadi brother sta papia di kuze di enkarserason en masa di black people keli kuze brother kumesa ta papia di bu sa ntende nos identidadi bu sa un é Tupac bistidu moda bistidu di komu un rei afrikanu na 90 yo Bu sa ntende ku Digital Underground tudu moda un imperador di Mali N fla kili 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 kuzé? Bu sa ntende? Nton kila ba ta leban go di volta ki N ntende go tudu kes kuzas go ki Norberto yeah. Norberto Tavares go dja papiaba go na nos lingua. Na nos lingua. Bu sa ta ntende? Tudu kel parti li negru dja dia ta sufri nton la ki kuzas ba djunta go tubarons bulimundu kes parti kuzé kel kuza ki Sherman ta fla kes letras ki ki dispertanu. Nton mi ntende ma no no tinha rappers nun otus versons. Yeah. Tubarões era kes MCs ki no Era tinha. kes MCs, exato. Yeah, Bulimundo. Na versão mesmo na nos kultura. Exato, é, é hip hop num otu strutura, você. Yeah. Tulipa Negra, você ntende? Tudu kes nomes ki ba ta ben, ben revelanu ki fla assim, man, você é un kuza, nós també é fidjus di kes skravus li. Você, pa mi ka sabe ma era kenha. Kel kuza ku papia kel ora di tro. Nton é kel parti ki people sta ben ta, yo. Abo bu ten un monti nomi. N fla, ya, mi N ten un monti nomi di akordu ku épuka i ténpu. Nton, si bu bai na 90, kes rapás N tinha un otu nomi. Otu nomi, ya. Bu sa ntende? Dentu di rap music, bu sa txeka. Dipôs ba ta ben monti nomi. Bu sa li na mésmu N ten rapás ki ta txoma-m Kruxa, yo. Kel nomi mésmu, bu sa ki es ta-m Kruxa, Mi yo. tanbe kantu N ta repaba N tinha otu nomi, ki éra, tinha kel sinómi, sinónimu di Wayne. Yeah. You Wayne, que tu chama. Para Wayne. Wayne. Ele anda com consciência. Wayne é muito. É trazer muito muito elevação, mas yeah. é que é aquele parte disso que eu fala. Gosto você usa hoje hoje uma maneira que com o estúdio. Yeah. Ou lá na zona, você é capaz de fazer aquele kel transformason, kel kuza ku fla li, é ka só papia ku es na meiu di rua gosi, ta yo. Gosi mesmu é konversu leba studu. Blokia la dentu mesmu. Yeah, la dentu. Tene mesmu algen spesializadu ki é un di un di kes gaju ki nu kumesaba djuntu na rap antis di N baba pa Purtugal. Yeah. Grasas a Deus e foka e foka txeu li, e ba ta prende alguns kuza. I oji e fla-m propi, e tivi ku mi onti, e fla-m ate me me ta konsigi produzi beats. I nton dja la dja da-m más kunfiansa di traze-l más material profisionais, bo ta pa N traze alguns, N traze alguns materiais profisionais ki é más nisisáriu nes momentu. Dipôs na kantu ki el fla me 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 sa ta kumesa mesmu a produson di beats, N fla no, ta ben ser útil pamodi nu ten ten nos própi nos própi beat. Pamodi ideia ki N tinha éra éra ben enkontraba un beatmaker ki di nomi ki N tene na kabesa é Maio pa ta trabadjaba nos beat ki é pa N trabadja ku putus la na zona. I mas tanbe kel parseria li nunka tanbe ka ta ben disliga pamodi N tanbe N ten parseria ku mas rapaz ki es ta ki N sta faladu ku es sobri prujetus i nton i N sta la N sta la fokadu pa N da kel andamentu ki pa N tenta mesmu faze faze algun kuza. En vez di fala ku es sima bu fla, fala ku es so na street, fla, ah, nu troka, si nu troka ideia na street logu surji algun kuza, N ta fla, yo, nu nu rola. É, e livrus, yo. Pô, mi Logu. mi N odja logu sima ki é un livru. E rapaz kumesa ta fla si, yo, si nu fika so ta papia, So ta é papia. ka ta gravadu. Yeah. Nton, si rapaz grava, Nu nton bai. bu ta ben oia tudu kes álbuns di rapaz. E, bo, imajina, Na live N ta kustuma poi letras di múzika di di brothers ki faze na 2002, 2003. Ken sta, yo, kel-li é kenha? Kel-li é kenha, yeah. Rapaz ku letra super avansadu, 20 i tal anu atras, brother. 20 i tal anu atras, exato. 20 i tal anu atras ku letras avansadu, man. Farpi ta papiau di kuzas ki Oji ka sta papiadu más, yo. Dipôs é sima abokadu ku flaba mesmu, si kalhar kel indústria ben kria kel kel otu ladu pa ten kel disviu. No, si kalhar no, es faze-l. Es faze-l, Es ben ya, kria es kel faze-l parti ki es ta kel. fla dumb down music, es ben Ya. bira múzika más buru. Más buru, Es exato. inburese pamodi é prigu, man. Bo na 90, es es odja kel kuza, man. Sim, pamodi múzika mesmu, sima bu flaba 20 anu atrás, rapaz ku kes tipu di mensajen, ma se moda gosi li dja é kalkamentu na frida dja ki. No, e bo people sta reaji rápidu. Yeah. Nton strutura ta faze kiston pa tene múzika ki é só di divirti ku Só se iluzon. divirti, Ku exatamente. iluzon ki Pô po ka distrai un pensa. bokadinhu, pô distrai, pô pô ka foka mesmu na kel real. Tubarão José ki ta kantaba, é ki époka? Bo é bulimundo na tempu katxas kuzé ki ta kantaba? Bu sa ntende? Bo rapara el é ki blokiadu pamó imajina kel ki ta fla brothers txeu nu bai di Nova Santa Cruz nu bai na katxas bu sa Yeah, terra dos talentos Santa Cruz. Ya, katxas é nu papia-l txeu ki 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 nu ta ripiti-l pa pesoas ntende pamó monti di jovens katxas es é bu sa katxas mori na kuzé na 80 i tal pa 90 bu sa na kel tempu nton es ka ta ntende kel dinamika ó ku pensa Jimi Hendrix Bu ta pensa katxas un Jimi Hendrix na funaná, pur izénplu, ki ta fladu ben introduzi solu gitarra na funaná, bu faze un fuzon tremendu, má kel-li inda é mínimu. Pamodi ku ben ntende mésmu figura di katxas, bu ta persebe ta fla un un sérbu, pa obi-l ta pâpia. Pa é kel kuza, nu nu ka ten txeu gravason di. Nton bu ta oia katxas la ta sola, nton entendimentu é ma figura kel-la, nau má Menti, mo ke ta pensaba. Mo ke ta pensaba, Ku obi-l ta exato. papia, kel strutura di menti, pamodi ku el ntende Bulimundo tudu ta fla, Dé nha primu propi Zé Augusto pa mi N traze-l tanbe, ki el era bateri, el na Bulimundo era el ki ta sana trrr na un bai, Dé nel pa N panha-l. I Zezé di nha Reinaldo, El sta duenti propi, N fla, N ten ki djobe-l anti i e ka sta li más, você, pamodi dja dura ki N fla-l, el fla, ya, N fla, mi propi N kreba el pa e serba primeru di kes, si ka primeru konvidadu, pamodi el ten tantu kuza pa papia, i el ta fla senpri ma el se rebeldia ki silensia-l. Nton, mésmu katxas en si, bu ta ben se menti i organizason, bu sa ntende? Tudu kes kuzas li, pa bu letras di kuzê ki es papiaba, ki nu fla, imajina, na 80 i tal, Bulimundu papia di dimokrasia, ki bo bu ben bu ben odja abertura dimokrátika li 91, 92, ma aes na dékadas 80 dja es kantaba el, bu Dja es kantaba el, otu é. King di Santiagu. Ya, King Strong. E papia kel múzika ki Mayra ta kanta, bu sa ntende? Kenha ki ben ki ta bai. Txeu algen nen ka sabe di kenha. Nen Mayra ka sabe kel múzika la kuzê ki signifika. Bon, mi obi-l dja N fla-l kantu bes, mi obi Mayra ta splika kel múzika la totalmenti fora kontestu ki ka nen kel-la ki fari pa el fla ken ki kanta kel múzika. Ka parse-m nen mi ta fla ken ki kanta-l. Má bo ku pensa Mayra, kel múzika ki más bu ta ka pensa Mayra kel múzika la ki ta ben. Bu sa ntende? N ten sodadi nha dóna si bu ka toma midida. Bu sa. Nton, kel kel múzika la. People's Show nu ta fla-l e di novu kel spiritu ki ta ben di zona li Santa Cruz kel parti di jovens pa un papia di juventudi konsienti li ki es ta ben traze-u mensajens através di múzika kodifikadu pamodi kel múzika li pur izénplu di ki é un múzika altamenti kodifikadu ku mensajens dentu del ki Mayra nen ka sabe ba splika un jornalista fransês sta na YouTube fla no ma kel múzika li é sobri é sobri i i bu ten i gen som senti el el nen ka sabe ma kel múzika li no kel múzika li é sobri un krítika sobri rejimi di partidu úniku ki tinha i ti stória ta konta ma es manda toma kin la zona pulísia sentral manda toma-l ki ben faze-l kistionamentu sobri kódigu di kel letra di kel múzika la ki es ta papiaba bu Ningen é ka bu ken ki bo e pensa ma bo é más ki mi? Bu ta ntende kel parti ki es ta fla nos tudu no é li mé ki nu sta. Ke kel parti di pamodi ki bu pensa ma bo é más kapasitadu pa bu guverna pa senpri so bo sen obi nos vós? É kel kuza li. Nton mi N kria dentu di ntende kes letras di di Bulimundo. N fla, yo, nu ten ki traze ka so Bulimundo, Tubarons. N fla, yo, gosi bu ka ten Tubarons más, bu ka ten Bulimundo más, bu ka ten Funaná, bu ka tene Morna, kuzê ku tene? É rap music. Nton lógiku é traze kes letras ki Ildo ben interpreta, bu se. Áfrika skurisê na dia ke parti. Nton mi N kria dentu di di Tubarons, N ben reproduzi-l na kel époka. Nton óki Bakan ta fla, non, stória é pa skese ô kel-li é di pasadu. N fla, non, non, no ta transforma. Exato. Nu ta transforma di akordu ku nisidadi di époka, nu ta traze kes MCs li. I Lulu ka sta li fizikamenti, ma nu ta konstrui MCs, bu sa ntende, os batxatis i os kes otu ta ben da kel kontributu gósi na kel termu li, pamodi sima ki N fla, Katxas é ka éra sô un solista, yo. Bu sa ntende, é ka éra sô un tokador di gitarra. Nton, é kel mésmu forma ku ta odja rapaz tanbê, es é ka sô rappers, nau. Bo es ta dizenvolve un otu tipu di personalidadi i karáter dentu di es ki. Dentu di es, izatu. Mésmu na CVMA dja es dadu prémiu, es ka dadu prémiu sô di múzika, nau. Izatamenti. Rapaz dja dadu prémiu di kli, videoclip, ki é un kuza ki es ta ben dizenha. Ben dizenha, es ta dizenha di ses, yo. Tudu kel roteio, kes kuzas tudu, ya. Un bes ben, bo ba txarta un bes fla undi ki el ta atxa porku pa mi meste ba faze un klipi dentu txikeru, bu sa ntende? Ke konsetus, brother, ki es ta faze. Nton, es é ka sô rappers, nau. Bu ta intende? Nton, mésmu mi dja N faze, N dizenha kantu klipi, man. Ke kel parti li go, di kuzê go? Leba kel afrosentrisidadi. Kel múzika di, di, di Tony Fika ku Gada Lomba, ki N poi Tony Fika en Jizus, en Deus pretu. Yeah. Bistidu tudu di pretu. Ué, ué, kel-la é. Nton, é mi ki, bo, kel kuzê, é mi ki dizenha-l, brother. Ke kel parti ki N fla si, nu ten ki leba kel siênsia li, non só na letras di múzika. Yeah. Na dizenha. Na design tanbe, tudu kel ki nu sta mostra. Po ten kel, po ten ki ten kel liberdadi di produzi tudu kel kanpu. Pamodi é ka so letra nau. E ten ki panha na kel kanpu sensorial ki es ta odja, es ta obi, es ta sprumental ku na tudu sentidu kel kuza li ten ki panha-s, bu se. Nton, pode kontinua go. Era so kel kel kontinuidadi ki N sta da pa es, pa es ntende mesmu ma é un trabadju. La na Santa Cruz, na nha époka, parse Parsi alguns MC, alguns rappers, mas kel falta di formason i informason. Yeah. Nton tudu isu nu ten nu ten nos manu Melanina. Yeah. El foi tanbe un grandi rapper. Sim. N ta admira-l txeu. Ma el kantu el ta staba mesmu na zona, se rapper mesmu, se rap ke ta fazeba mesmu era El ta frekentaba igreja adventista, Yeah. nton éra tudu kuzas relasionadu ku igreja. Yeah, kes foi rap gospel. Yeah. Era gospel Nton, rap. Ma na meiu di kel-la e tive alguns desvios ta faze kes mesmu rap street. Yeah. Bu to é mesmu é un gaju super elevadu na letras. Dipôs ku tudu kes prusésu la i gosi di manera ki es sta, eu acho ki eu sabe di manera tanbe ki es sta, es sta na tanbe na kel na kel luta tanbe ku nos. Yeah. Txeu ruspetu pa el. Tanbe nu sta nu sta en parseria mi ku el tanbe ki é konstruson di un di un website tanbe ki dja Yeah. sta mesmu, inda nu ka lansa-l ofisial, nu nu tive so kel spromenta pa oia mo ki fika. Yeah. Kel kel site ki nu da nomi di Alkebulan Dreams, ki Yeah. é sonhus afrikanus, digamos assim, ki é ta reprezenta so kel simblu li, Yeah. so kel otu li, kel maskra li di di Afrika. Sim. Nton i nu sta na Yeah. nu sta na kel konstruson i el el é un é un prugramador, nhaku prugramador. Ami Sim. en si N ta konsidera N ta konsidera-l pá un di kes midjor di Cabo Verde. Ya, nu sta na kel Kel-li el tanbe, tanbe rapidamenti, kel kel kel-li kel nos logo li ki bo txeu algen, é kel kuza ki N ta fla txeu bes, Ya. pesoas ta odja un kuza ka ta sabe kenha ki é kenha, Kenha ki é kenha, ke kes exato. ekipas, pur izénplu, kel-li e tinha un otu bazi, nton bo bu ben óki nhos ta odja kel logo Nu kaba di ku da-l un Grito Povo, e traze-nu kel-li kómu un prizenti Nu tanbe. kaba ku da-l un nova Exatamente. strutura, E ya. ben da-l un otu strutura, ma bu fla, yo, kel kuza li Kel mi N ka T. sabia nen ma ta. Ki fla, ya, nu tra kel T la, nu pui, en vez di T, nu pô-l kel Pô-l, kruz di anki yeah, la, pô-l na ki anki arma la. da un un vizibilidadi si fixi, ya. Dipôs bu Nton. pô-l kel kel mikrofoni la, kel é, prontu, é logotipu dja staba kriadu en si, nu kaba ku faze-l un junson pa e fika más Yeah. i pa e fika un kuza más pikinoti, más djuntadu en si. Yeah. Oji en dia, komu tudu mundu sabe, nu sta trabadja tanbe un poku ku intelijénsia artifisial, nu Yeah. sabe faze alguns kuza, nu ka ta faze algu straordináriu, má nu ta faze algun kuza komu pur izénplu, nu ta kria rei, nu ta kria i logotipu di bazi, nu ta kria logotipu di bazi, tanbe nu ta panha ideia di alguns logotipus, nu ta kaba ku faze junson, nu ta Yes. nu ta nu ta intende un poku tanbe di di edison di vídiu, nu ta intende un poku tanbe di kaptason di di ima di di imajen, kaptason mesmu di áudiu tanbe i Yeah. trabadja mesmu ku áudiu ku áudiu tudu kes la tanbe un gaju ta intende un bokadinhu, un poku di kada i so beat ki nu ka ta mutu mexe, si nu kustuma faze, oi nu kustuma faze atrivimentu É, bu ba ta trabadja nel. i oji nu sta fokadu ta faze ta faze logotipus, ta faze alguns kuzas mesmu pa pa kontribui pa pa komunidadi, pa kel luta ki nu sta nel, kel kel géra tremendu mesmu, Yeah. nu sta nel, nu sta nel manenti. Não, mas tudu kel área é pa é pa tenta dumina-l ô ten pesoas ki ta dumina-l pamodi é kuza Yeah. ki N ta pasaba óras sénpri kel mensajen pamodi ó ku sa pur izénplu MCs Wu-Tang pur izénplu Wu-Tang es é 9 MCs 9 MCs nu ka ta fla nen rappers bu 9 MCs imajina 9 ómi afrikanu i ki konsigi trabadja koletivamenti kel kuza li é difísil brother Yeah, po difísil. kordena kontrola ego po distribui ténpu bo bu ta bai primeru bo ta bai sugundu Yeah. é un di kes kuza ki N ta adimira na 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 Wu-Tang sen manha man es faze-l duranti dékadas man imajina es lansa na 93 yo imajina ô sa mininu inda Yeah. nton brothers ti inda sa ta faze tour yo i es é ka perfeitu serteza debe ten algun konflitu entri Algun es mas konflitu, no nu ka da exato. konta Exato, exato. i es es kontinua ma kuzê go brothers ten un disiplina internu spiritual forti man i sénpri é kuzê go es es kontrola tudu ses business es faze-l na un mudelu di ses bu sa intende es es mesmu na imajina na konseitu di business bu ten kel menti ki é RZA e fla yo é si ki nu ta faze nos koletivamenti nu ta sina komu Wu-Tang na un na un produtor ô editor dipôs go kada ómi go ta ba negósia go independenti ki nu ka ta fika kontroladu só li sin Yeah. nton kada ómi sai ba faze se negosiason independenti pa ka fika pa es ka nton repara kel konseitu mesmu di independência fika ta kria ses mesmu stúdiu di ses RZA ta faze beats nton é kel parti ki kulturalmenti kuza ki N fla sénpri yo pa un kuza pa ten un reflekson bom mi manera ki N ta pensa N ta pensa alén beats yo Você entende? Nton si ten un brother ki ta intende kel strutura. Ô ten kel kultura, N ta ka obi se beat. Ten beats ki N ta obi, N ta, man, na beat N ta obi, bu ta ntende kuzê ki brother sa pensa ô lê, se stilu di vida, bu se. E ta transborda, brother, é ka sô kuzas ku ta pensa, ta ben na manera ku ta ben alinha. É moda múzika, é notas muzikal, bu se. Nton, pur isu ki N ta fla brother sénpri, kultiva kel ábitu di bu ten, má bu ten, ki éra kel kuza ki sénpri mi N tenta ben faze li, ki é djunta diferentis ómis di diferentis lugaris, má ten un mindset, un mentalidadi, bu se. Ya, pur akazu, kuandu mésmu N staba fokadu, fokadu mésmu na faze, na faze rap, N xinti kel txeu difikuldadi la, pamodi pasa várius pesoas mésmu na ridor má ka konsigi nkaixa pamodi kel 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 nível di pensamentu. Ata talvês txeu bês N ta kistiona, N ta fla si, ai pa N tinha puder pa N ta kaba déntu kabésa di algen. Mas prontu, N tive txeu, N tive. Hã? Nu ten kela. Sim, di kel forma ki N sa fla-u, ki N sa tenta splika, é entra mesmu dentu pesoa, mas é. Não, mas kel-la é kel kuza ki nu ta fla, é kel kanpu. Não, é konplikadu a partir di mumentu ki bu konplika-l, ma el é sinplis a partir di mumentu ki bu sinplifika-l na kel parti li ki fla é un don. É kel don ki ta produzi, bu sa ntende? É un don, brother. I el ta leba didikason. El ta leba didikason i txeu i ténpu i. Sangi, suor i lágrimas. É kel kuza ki N fla-u. Sai li di Praia, bai Santiagu, tudu sábadu, ku fómi, man. Fika la, ka kume nada, ka bebe nada, nen agu nu ka ta dada, brother. Pô, si kalhar é mi ki ka tive tanbe pasiénsia ku kes pesoa ki parse, mas. Ah, ya, é kel ki N sta fla-u, é sangi, suor i lágrimas, man. N fla-u, pamodi ki people sta fla, N ta fla, nau, man. Si talvês bu sforsa Ou tanbe más pesoas ki tanbe kel ki ki N ka staba sforsa. tanbe fokadu. Não, não, é, é nos sforsu, brother. É nos sforsu. Pamodi txeu bês nu ta pensa ma é kel algen. Não, é nos didikason. É sima luta mesmu ku kel rapazinhu ki na kumesu munti algen fla, yo, dizisti, dizisti i sosiedadi ta ben kritikau ku kes kuza la. N kaba ku ka dizisti, so mi N para dipôs ke ke ba pa kel sentru la. Ya, i i ami en si mesmu N ta konsigi ora ki N staba ki N staba djuntu ku el, El ta tinha konportamentu super diferenti. El ta staba mesmu trankuilu. Oji nu ta, N ta panhaba el senpri, óki el entra na karu el ta dixi vidru, el ta sali, el ta fla, oji N sta djuntu ku, djuntu ku nha patron, ta jira si. Nu ta staba ku un, ku un klima si, mas el ta ka saíba di djuntu ku mi dja otomatikamenti tudu ta, ta muda. Dja é konplikadu tanbe, prontu. Didikason, pur isu ku ta fla sin, ami ten rapazinhus ki nu ka konsigi kapta, ki sta djuntu ku nos, ten otus ki sta djuntu ku nos ki oji sta diskontroladu tanbe. É ka é ka pamodi tudu es ki sta ta ben, pa más bu didika, brother. É ka tudu, é piskador. Bo dja bota redi, kuzê, bu sen, tudu pexi ki sta pa la bu panha? Nau. Bu ta kapri un monti, mésmu déntu boti es ta bua di boti, pur isu ki N ta fla di. Ten déntu boti pa ki ta bua di boti, ta striba ti ki, pur isu ki N ta fla sénpri, kel-la dja bua di boti, kel-la é kel ki sta li dja bai na txeia, e sta li sin, e bai, pamó, má e ten, é sobri kes ki bu konsigi kapta, pamó ta fla ser piskadoris di ómis, yo. É ser piskadoris di ómis. Nton, é kel párti ten txeu aver tanbê ku didikason, pamodi Nha kel kuza. prósimu luta própi é kel-la, kel ben kapta kes kes indivídu sértu pa kes prujétu la i la ben fitxa-s déntu stúdiu, kumesa ta da-s uns xikotadas manenti baziadu na kilus ki ki N ten stadu ta adikiri poku poku, ta ta troka ideia la mé. Nau, ma bu se é inpurtanti É kel kanpu spiritual, ma djo sta dispunível, ta ben kes ilimentus. Ta ben, ya. Po, ami é kel kuza ki N fla-u, ami N sta dispunível, ma mo ki N konsigi, bu sabe, ke, é, é tudu un kuza místiku, man. Ya. Mi N sta li, N ta sta li, ta parse un alma ta fla si, yow, i N konxe 3 rapazi, pur izénplu, N ta lenbra di Farpi, Rapala, nen Katxor, ami N ka konxeba es. Ami pa N fla-u propi, parse-m é, É un brother é é Amon Ra ô Nhaku kes txomaba el ki ben ki ben ti txiga na dipôs el fla yo N ten brothers nton é kel kuza ki N fla-u txeu bês nu ta pensa ma é nos má é basta bu sta disponível el fla bu ta konstruí-l es ta ben nton el leba-m na es N ta lenbra ti mésmu Kumba sénpri nu ta papia di kel kuza li Kumba é un brother ki txoma Tenis ki ta sta na kadia ki leba-m ti txiga na el. Ma tenis tudu dia, ranja, el sai di kadia, ranja trabadju, tudu dia ta fika nha riba. Yo, bu ten ki akonxe kel rapazinhu li, mo nu bai. El fala, obi, nu ta bai manhan, bon se okupa. Dura na kes tribon kel kuza ki leba anti txiga, ki Kumba ta konta kel kuza li senpri. Kel dia kantu mai atxa-l sen kamiza na se, tinha se 3 plumu na tetu, si tetu sa ta bafa, Sa ta bafa, ke ya. tene la ku un konputador txapadu la ke tene, ki sta el ku ta. ki dipôs es ben faze i kes i kel prumeru ponba pretu, ma es ka txoma nen ponba pretu, es parse ma es txoma ponba branku ô kuzê otu nomi es ki es tinha, pelu menu kel múzika ki ki es txiga kantu N txiga es fla es ba pon kel múzika, nton e bai N kre ser kel soldadu di amor i pas ku kel ritmu trrttttt. Si nu me inganu parse ma N tene son di kes di rapazis li, pamodi N ten várius sons di Di ponba di pretu? rappers li, ya N ten un. Nton Ma N ken ki ten, es N éra ten un Pumba kel Branku. di, N ten un kel di, di ses tanbe, kel ke ta fala di violensa Ah, duméstika. duméstika, Ya, kel ya, é kel ki tanbe. ben bira más Ya, kel ki ben mainstream. da-s un bokadinhu di, Ya, kel mainstream, ya. ke sta ta ku el ku Just, ki é Ya. más un tanbe MC ki nu ta fla Just Ice. Propi la na, la na É grandi komunidadi na Santa liricista. Cruz es ta obiba kel múzika la txeu É pur antis di isu ki N baba, fla-u ma es ta obiba el txeu, jovens ya. ka sabe nen sobri kes MCs li, pur izénplu, Kumba, bu se komu músiku propi, bu se na beat, na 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 toka instrumentus yo, na skrebi letras, ta, bu se ntende, i Just se irmon, es era, es tinha un terseru ki parse el ta repaba, ma es ka tevi oportunidadi di kes kes omis li, ke ki bu ta panha ses músika, ses letra ki es skrebeba 20 anu atras, E ta bati si bu ta pensa ma é oji ki es faze-l, brother. Nton, é kel kuza ki N fla, stória e ta dipende di kuze ki bu mostradu realmenti. Às ves bu ta pensa, bu ta fla kel-li ki é stória, brother. Nu, kel ki Bob fla, Bob Marley fla metadi di stória nunka es ka konta-u. Es ka konta-u, ezatu. Pamodi kel kuza ki N fla-u, tudu algen fika ta, bo bu konxe-s komu Ponba Pretu. Ma é kel stória ki es konta-u. Não, es ka, es ka txoma Ponba Pretu. Não, es é Ponba Branku, mos. É moda i Tairo, Tairo Costa. Mi konxeba el tanbe pa na, na Gato Preto. Sim, Gato Preto é kumba ku es. Yeah. Dipôs ki, Konxeba ki el na, dipôs el ben pasa pa Mensageiro, Un bes. dipôs el ben fika gosi Tairo Costa. Não, e ta, e, Yeah. enton, ma bo Tairo me el ta konta kel parti la ki bu ta ben odja un evoluson ta traze kel otu, pur isu ki N Yeah, fla-u, yeah. ken ki traze Tairo é kumba ku N es, ta ku lenbra, Kilombu, yo. N ta lenbra se Se un se un múzika ke fazeba mesmu ke daba titu titulu nka se se Cabral ka more ou so Cabral nka sa ta lembra titulu era mi mesmu ki poba el na nha plataforma na na youtube dja foi serka di uns di uns 15 anu atras por aí 14 ya. Nton, bo gosta ki gen sa ben odja-s, ka ta ntende luta, po sima N fla-u, Te un. kel vídiu la proba nen ka sta na youtube mas. Es es ta kapta bo. Mi N lenbra Tairo era kumba ku es ki txoma-m, fla, yo, nu tene uns brother li I es, i es, i ses nomi gosi é Gatu Pretu. Gatu Pretu. Pamodi kuzê? Desdi kel Ponba Branku bira Ponba Pretu, nton brothers fika ta panha kel konsetu di kes nomis la tudu ligadu a negritudi. Na negritudi. Nton N ta lenbra kantu bu obi kel múzika di Tairo, ki é kel múzika propi ki tinha kel beat di Bulimundo. Di N ben di fora. Ya, ya, kel ki es fazeba na Talentu, Ya. Talentu Santa Cruz. Só ki kel múzika tinha un letra, sinseramenti, kan, mi, mi kantu brothers pon kel letra, mi tanbe N tinha kes idadi, 20 i tal, bu ka ta filtraba. Gosi ku maturidadi bu ta filtra un monti kuza, Ya. fla, mo kel múzika ta sai má lebi, má mi kel bes ka tinha filtraji, brother. Nton, kantu obi letra ki, ta, eu sta xintadu nha ladu ta, Ta fla mi N ben di fora mi N ta N ta da ku katana Kalsa rapadu kalsa rapadu i bebi grogu kes tipu kes konbersu N ta lenbra N bira N fla si Brother bo e keli N fla mano sinseramenti kel musika li bu obi se letra propi Ó so beat ke ta fla nou nou ka nhos stranhan é si ki nfeta Yeah. nhordés ki Ki fazen fazen si si. nha boka ka sabe lixonxa nha genti ami nka kria na roda di brankus kel é un letra revolusionáriu ta fla nben di fora ka so di fora interior nou Yeah. ma nben di fora di strutura sosial nben di fora di nhos mentalidadi mi é un rabeladu yo va bo bu panha tudu ki nos antipasadu konstrui bu distruil di kel manera li Nton, kel kuza panha-l bedju. Kel mê ta konta ki el fla, Brother, kel kuza panha-l bedju. El fla, Yo, mi meste, mi ten ki studa kel fenómenus. Di la ki el fla, Mi bai, mi panha papel, kaneta, e ba Sidadi Velha. Dipôs, ba refleti ki el ben skrebe Sentru di Injura, ki ben ganha. Ya, el ben ganhaba prémiu na CVMA ku Bu txega kuzê ki el ben ganha. É kel kuza ki N sta fla-u, ma negritudi, kel konsiensializason é super inpurtanti. I sosiedadi ta benefisia del sen manha, ma es ta da-u koxi tudu óra. Pamodi, repara, kel un dia ki ki tenis kel mos ki sta na kadia, ki ben ki N ranja-l trabadju, ki ben trabadja ku mi, ki pega-m leba-m na Kumba, la na Kumba N kre ser un ponba branku na kel kantu es pô rap ki N fla si kantu N kre ser un ponba branku ke pa N fla-l stop. Es fla stop modi? N fla para para múzika, da pa tras un kuzinha. El fla na undi? N fla na undi ku fla bu kre ser un kuzê? El fla N kre ser un ponba branku ke pa N voa. N fla para. Ba nhos 3 badiu ki sta li, nhos tudu pretu, nhos ka ser ponba branku? Bora, rapaz, Kumba ta konta tudu kau ki el bai, el ta fla kel kuza foi, yo, é kel kuza muda-l se perspetiva di vida, man. Pamó kuzê? É sima Malcolm kanta dja-l el, Malcolm X kanta ki broda fla-l na kadia, ke sa tudu ta disfrizá kabelu, ki broda fla-l, yo, kel-li kuzê ku sta nel? El fla-l, yo, djobe signifikadu di branku na disionáriu. Oé, dizenas, el fla, branku ten dizenas di signifikadu sô puzitivu na disionáriu. El fla, djobe prétu, ten dizenas ô sentenas di signifikadu é sô negativu. Pamodi? Malcolm kel kuza da panha-l uma bedju la ki kel ki kel dispertar. Nton kuma nase dispertar? Ponba prétu nase. Ponba prétu ba atxa Tairu, Da nomi Gatu Pretu. Gatu Pretu na mi na ba obi múzika N da-l kel di Bulimundu li. Nton kel di Bulimundu ba produzi logu kel konsiénsia ba produzi Sentru di Injúria ki ben ganha kel-li kel-li kel otu bu se. Nton é kel parti ki N fla ma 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 rap ta e ta kura e ta salva ma sen konsiénsia e ta iludi e ta perde E ta perde, ya. E ta dilui. Bu sa ntende? Nton txeu bra, ten txeu manos ki ta da koxi bo. Bo ten brother ki txiga di faze un múzika manda-nu boka na se kabesa, fla nha manu e Pina Portugal, e faze un múzika ta manda-m boka, ta fla F Jorginho di Brás ku Batxarte ku Hélio Batalha. Ta komu brother? Primeru diss track ki N fla nau. Kantu mos faze-m video ta manda-m boka, N fla pa nau, mi dja N dura ta fazedu diss track yo. So nhos ki ka obi-m, bo nhos sta mininu, pa nos na 2000 i pokus, rapaz kumesa manda nos boka pamo kuze? Na kel luta li ta ten, e ta produzi, ko pensa ma é so kuzas bunitu, sima nu fla kel ora, kel sinhora ta entra en plenu sinema undi ki nu sta dizenvolve karáter di indivídus, ta manda pa para kenha ki é nos, kenha ki é nos pa nu ben nxina stória, kenha ki é nos, anos go tudu go jovens go tudu ta ri ta fla no para go el é kenha go ela go pa ben paranu. Exato. Pamo gosi go N tene gana oia kel sinhora pa N bira pa N fla-l. Odja, Liver, odja, kada un di kes ómis li, bu fla-m kal di es ki ta fla-u ma es piora di sta la. Bu sta ntende? Ka sô Liver, manus la rótxa, la riba. Bu sta ntende? La zóna. Munti rapazis mésmu la zóna. Bu sta ntende? Dipôs di tudu isu kel afro cinema la rapaz un monti mesmu. Volta fonti batukaderas ki ta fazedu la nos manu ka meste fla nomi N sa meste el quando ki txoma el pa ben faze un podcast el tanbe ka ta papiaba brother era ketu na resita poezias nu ta dizignaba algen ki pa resita poezia pa fala kada kada simana un pais di afrika brother es kumesa ta disperta. El é la oji ta faze kel enkontru, el ta faze-l tudu anu enkontru Retorno a Fonte. Retorno a Fonte. Retorno a Fonte. É manu ki sta djuntu ku nos, monti di kes rapaz go ki ta ba Retorno a Fonte, ki el ta konvida, ta xinta la ta da-m koxa é mi. Es ka sabe nen ma fundador di Retorno a Fonte é nos brother yo. Bu sa ta ntende? Pur isu ki N fla-u, é ka sô Glória ke ten, ma no nu ka sta preokupa ku kel-la, pa no no ka sta djobe omenajen, nen nada di kes. No djobe furidu. Yo, bu sabe ma tudu bes ki no ba Santa Cruz, ma nen agu no ka da di bibi. A mi ta baba ku fomi, mano. Nun omi ka txiga pa fla, bu sabe kel kuza, ta imajina ma bo é riku, ma bo bu sta, brother, gosi li, N ka toka kafe, N ka almusa, N sta spera ma N ta atxa algun kuza djanta. Bon, N sta kansadu li tremendu. Kuzê ki ten N sakedu li ta faze-l? Bu sta persebe kuzê ki N sta fla-u? Ke é ka nos no, mos. Se é nos dja nu detadu desdi ki óra, mos. Ded karoxi, kel. Bai pa mar tobanhu ka ten agu. Monti algen ta fla, no, mi N ka tobanhu. Eu sei la, men sima N sta. Anhos sô dja nhos ka sta xinti txeru. Let's go! Ma prontu, kontinua. Bai, é kel-li, mano. Kantu ténpu dja nu ten, Tony? Un óra i 30. Ah, un óra i 30, ya. Nu sta na bon level, dja nu sta na mid-flight pa ben aterra. I bo bu sta li es ténpus li, kuzê ki é, kal ki é planu gósi? Kel-li, kuzê ku sta ben, kuzê ku sta ben faze gósi? Ya, nes momentu mesmu é so N ben di féria mesmu pa ben, sima N ta fla, ritorna fonti pa ben rikarega enerjia, pa ben ben toma balansu pa torna bai. Ya, dipôs N ben ku kel ku kel mison ke ke faze kel home studio, N kaba ku adikiri un spasu la, N sta na faze-l, N sta na mesmu na reta final. Dipôs é ke, é ka faze kela, tenta faze un minimu un ô dos gravason ku rapaz pa nu testa, pa nu oia mo ki kuza sta. I prontu, i futurus é é tenta é faze algu, faze algu, djunta djunta kes kes MCs ki sta labanta, kes rappers ki sta labanta la na zona la, djunta-s di un di un otu forma, djunta-s di un otu forma pamodi para el i para alen di djunta-s tanbe kel estúdiu tanbe ten inpaktu pamodi senpri es kexa, es kexa ma na zona ka tene nada, ka tene nada, nton I kel ideia li ia surjiba mutu ténpu, ia surji mutu ténpu, komu N sta tanbe na fazi tanbe di, N sta na fazi di di mudansa la na la na Europa, N sta na fazi di mudansa pa pa otus kulturas, otu otu andamentus, dja N fla no, material ki N tene tudu profisional na Portugal, I oji kliki dan ma N ten ki ta faze un omi studu na Kau Verdi la na nha kumunidadi, N fla nton let's go. Ruma kuza dja N fla no sa bai. I mison é sima kel li kes 3 atividadi ki nu kaba ku faze. Di repenti kes tudu bran bran ku rapazinhu N fla no N ten ki ta tenta faze algun tenta puxa algun konversa abertu ku N kaba ku fazel i prontu nu sta na kel mison sima ta parse misons Nu ta ba ta nu ta ba ta abranji-l. Tanbe N sta na N sta na N ta faze parti tanbe di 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 reggae kauverdianu tanbe, na kel parti di edison tanbe N sta la N ta sta la ku manus, ya. I memu na parseria tanbe, nu sta faze kel parseria. Rapaz tanbe ten judadu tanbe txeu nhas prujetus tanbe, pamodi anos é N ta fla anos é un kuletivu, anos é kel 4 Kel 4 ki é Ras Núbio, M Lion ku ku Melanina. Nton anos é kel 4 nu ta sta senpri ta troka ideias ku kunpanheru. Ta troka ideias, ba ta partilha algu. Ras é di kel ki el é ka ta el ka ta mutu sta na kes. Núbio ku sta fla. Ras Núbio, el ka ta mutu sta na keli na kes parti di social media si txeu, ma el é en termu di konhisimentu tanbe é un gaju Ele é super, el sta tanbe un bokadinhu super Trabadja. Si, sta ta trabadja si menti, es tanbe sta txomal txeu di radikal pamodi el, el tanbe ora ki ki asuntu é di branku e korta memu paraísu, nton e kes kel kuza, Difronta ku konpromisu. Difronta ma el é, Difronta el ku sabe di brudja, abo, pur izénplu, el ten stadu tanbe ta fazeba ta fazeba i N sta li ta fala pa es pamodi senpri tanbe es ta fala pa algun des, pur izenplu sima Mutanti tivi li, tivi ta fala un poku di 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 nos tanbe i Ras e un di kes ki ki pon odja ki pon odja andamentu di Santa Krus, modi ki Santa Krus sa ta anda. Sa ta anda pa tras no? Ya. Ok, Nton splika. el, pamodi el ta daba El mesmu la Portugal el ka algu di mal na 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 zona el ta el ka ten medu el é el é ora ki el luta mesmu pa se kumunidadi el é sima menti ora ki el luta mesmu no global pamodi menti e luta di menti pa kenha ki ka sta na kel kanpu li ka ta konsigi persebe kal ki é luta di menti pamodi menti el é sa inklui tudu. Es ta kaluniau so kaluniau. Ya el sa ta pui tudu dia li prontu el konversa ku brother. N sa so ta obi bo kel ki bu manda-m a poku pa N obi. Brother fla si, E, bu ata obi kel gaju di di dos kara, el leba karu la zona. N fla, Dos kara pamodi? Fla, Minis es pa es faze monti imajen di menti, kabesa kuadradu, su kes ta txoma gaju kabesa kuadradu, Bob Sponja, kes kuza asin. Nton, N fla, No, Abo bu ka sta na kel kanpu ki mi N sta dentu del, ki menti sta dentu del, nunka bu ka ta intende. Menti nunka ka disvaloriza mudjer kauverdianu en si. Menti, na strutura ki menti kis fala, nos ki sta na kel andamentu nu ta persebe logu, so un toki. Nton, i ba ta obi kes brother fla. No, ma si li Kau Verdi dja da kel-li. N fla si, kantu algen la na Portugal dja amiasa menti? Un munti. Ti ki alguns dja ben konsensializa pamodi kuza ben da, kuza ben da di ré, ki kel ki menti tenta fala ben spludi, ma simé es abafa, es abafa, No, es, es abafa, es ta, es ta abafal pamodi ben parse, ben parse muntis kuza. Gosi kuze ki nu sa ta ben ten prósimu anu, 2027? Txuba. Não é kel ki N sta fla-u. Txuba e. Barku ta kumesa ta traka, avion ta kumesa ta Avion, dixi tudu li kuza ta sen kumesa manha, ta ben. rapaz só ta prepara. Só ta ben. N oia rapaz, monti rapaz, ya, Afro Nation na Kabu Verdi, kel-li, kel-la. Uh! N fla, ya, sta fixi Afro Nation na Kabu Verdi. E kel, é kel ki kredu, é kel ki Não, sa ba ba, é kel kontise. ki N sta fla-u, nu ba ta prepara nos spasu di dizintoksikason ta intxi. Tudu kes kuzas la. I Nu dipôs, se. kel ki menti kis fala, ki menti fala, Fala, ya. ki es faze ma es ka intende, es ta kaba ku ben odja-l na 2027. Ou Não, seja, ba, el dja sa ta sirkula tudu dia, es es ta, ta abafa, é kel ki N tudu fla-u, kel kuza. es ta enkubri-l tudu, pamodi é kel parti ki N fla sénpri. Sim, Kel-li tudu ki isu es ta. sosiedadi undi ki nhos ta produzi kadia i nunka ka ta txiga. Yeah. Nhos ta produzi simitériu i nunka ka ta txiga. Nhos ta produzi ospital. Pamodi lójika é ten ménus duenti, ménus mortus Ménus mortus, na exato. juventudi, ki N sta papia-u del. E oji, oji juventudi, É oji kel ki N sta sta fla-u, ben. mi, pamodi nos tudu ta móre, má N sta Exato. fla-u, ki jóvens sa ta móre sen Diskontroladu, manha, bo na, diskontroladu, bo brother. na Kel-li é Santa kuzê? Cruz é É ka natural. diskontroladu mesmu. É ka natural, é É pur ku isu ki. ku Afro Nation kuzê ki sta sirkula más é más konsumu di álkol ki ponta pé i otus kuzas É kel, é kel ki parti la, kes nu ka sta nem influências, ya. fala des Não, pamó é nu ka influência. sabe. Não, é influência, kes kuzas li tudu é kel parti ku fla bo, ó ku, ó ku sta num kampu di entendimentu, é kel kuza ki N flaba, bu ta obi kel beat bu ta sabe ken ki Ki produzi-l. produzi-l, exato. Nton, é kel parti, ô bu obi kel beat, é ka kiston gen ta fla, ah, é bu amigu, N fla, brada, kel-li ka ten amigu. Ka ten amigu, ka ten família, ka ten nada, ten é un konsiénsia, brada. Nton, é ka ten a ver ku, bu sa ntende, indivíduo, nos é amigu, nau. É ten a ver ku kal é mindset, ki pensamentu ku sa ta manifesta i mo ku sa ta atua mesmu pa benefisia bu povu através di kel konsiénsia, brada. É kel-li ki é kel parti, fla, nau, mi, N fla, nau, nau, brada, é ka. Nau, mi Nau. própi, mi alguns, alguns pesoas ben ataka-m, fla si, da bu amigu konsedju, da menti pa mi, pamodi Ah, ten, sim, N ten sim. un vídiu ki, ki menti, ki mi, mi ki otoriza-l mesmu pa e partilha, pa e pô-m komu kolaborador, ki é un vídiu ta Sim. fala di vitimismu i letramentu rasial, Yeah. ki Lójiku. E aí, pamodi não, vou sa marcado. Minhas bem danhar também comigo tudo. ami N staba dentu kel sistema, mas foi un primu di meu, ki é Xaka Sani, Yeah. tanbe ki é un manu tanbe ki sta sta na se luta tanbe, i tanbe através del, el é el é mau boi, el ten banderas di banderas di Áfrika, el ten Não, é como du minha. prontu, dja ta fla un termu di Consciência, arumason, consciência, consciência. arumason, arumason ki sa Não, ta é que fla, por isso meu exato. nome tá muda, de Yeah. coração tá muda. Yeah, el é, el tanbe sta na kel De luta, coração que muda. nton staba dentu, staba dentu kel plataforma, Aham. ki kel indivíduo kaba ku faze kel vídiu, me me foi abordadu, nton ami tanbe tudu ki ta engloba ora ki é sistema judisial di euroséntriku mo ki ta trabadja, Yeah. ami tanbe N ta kre sta la senpri ter opinion, N da un opinion ki ka sta rele i relevadu ku nos kanpu, Yeah. nton nha primu txoma-m atenson, fla si, kalma primu, kalma pamodi i kel indivíduo la di dja tinha otu vídiu ki N ka ki N ka odjaba, ki éra un podcast, un podcast ki sa ta flaba ma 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 ten afrikanus ki mésmu ta faze algu di prupózitu se pa pode ser abordadu. Yeah. I ami N fla, nau, ma un afrikanu mésmu ki sta na kontestu afrosentradu, na se kaminhada, na se luta, nunka el ka ta faze algu pa pa pulísia opresor ben aborda-l. Não, própi kel-li ki es, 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 es ten kel El ka ta faze. ideologia di engrandese ses Yeah, kabésa. Es ses ta kabésa. pensa ma es é tão inportanti, Exato. ma bo sa ben faze, Xê, ma kuzê ki N ta faze pa es da Pa konta pa es di da mi? konta, yeah. Brother, Nton, não, ma é ka si ki ta kontise, nho dexa di sinema. nton nha primu ben manda-m kel vídiu di podcast, N ben faze kel konparason kes dos vídiu, N ben djunta-l na kunpanheru. Yeah. Primeru kuza, manda menti, manda menti, N fla, oi, analiza kel dos vídiu li, dipôs nu, pamodi kel. Kel indivíduo li papia na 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 abordajen ki fo ke fazedu, mas na kel otu podcast el fla ma u pretu en si ma ta faze kela, mas N fla-l ma u pretu konsienti ki sta na kel luta ma ka ta faze kela. Nton menti kaba ku menti fla vídiu sta editadu fixi pa nu lansa-l nu lansa. Nton munti algen oia kel vídiu la di menti ku nha kolaborason nton dja N Ami es ben txoma bo ami bo manu manu manda-m boka pungu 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 nu ben bira nu ben bira brother sim ma pungu é vídiu ki ben faze-m mi nen ka sabia si brother ta observá kuzê ki N sta nel, Supreme, pô-m uma na boka, más un fidju di riku, N fla-l, mi N txoma-l própi, N manda-l mensajen, ma N ba ta konbersa nu intende, N fla, pô, oia, abo ten un monti kuza li ki nu pode distrui, ma nu ten un monti ki nu pode konstrui, brother. Pamodi, repara, mi N ka konxe-u, bo ka konxe-m, bo, no nu sta faze un ideia na bazi, N fla, pô, kel mundu ki N sta nel é grandi, man. Ma su ba odja so un trexu di un di un edison di un minutu. Bu ka ta txiga la. Bu ka ta ntende-m po. Dipos pur isu mesmu abokadu li N obi un video di sel ke sta mas pratikamenti tanbe ta fala di kel i modi ki sistema judisial na Purtugal ta ben fasi no e ta kumesa ta liberta ta ben. Kel ki N fla-u, es ta produzi un monti kuza, senpri ki N txega ses kuza N ta da kel suporti, es ta produzi kuzas mas konsienti en termus sienti ki ki entretenimentu. Entretenimentu, Bu sa ta exato. ntende? Kel parti ki N fla, N fla, brother, no nu ten tantu pa da. Agora, pa ben ataka-m na Ma bazi el, di el. menti ô pamodi dja odja-m i, i no, menti, mi nen Mesmu ka é kel konxe-l vídeo, ma fizikamenti. el. Tropas go di konsiénsia, man. Alguns vídeo di sel mesmu é desnecessário, Di kenha é ki sta fla? di Pungo. Alguns vídeo é Não, man. desnecessário É kuzê mesmu. go? É kel kuze ki N sta fla-u di kon, di, di no nu trabadja nos konsiénsia. Ku nos konsiénsia, exato. Nton, é kel ki N fla-u, ma mi Só ki Ma mi nu ta faze fla. vídeo ta manda-m boka ta fla ma dja N doda algen. Ya, doda Brother, algen. xinta difini-nu un monti di Ami na kuza. kel parti li N ta fla, brother, faze bu trabadju, ma ku ben. No, ma el li, si Di pesoas ka ta pesoas. kau, nada bu ka sta nel, brother. Nada bu ka sta nel, El exato. li ki ta fla ma ora ku sta na un jornada, ku sta didika i bu kumesa ta sufri atakis, É sinal mo sta na kaminhu dretu, Mo sta na kaminhu dretu, Nos go tendênsia é di pega pa nu dizanima, pa no, es sa tenta fronta-m. No, brada, é un sinal mo sta na un kuza dretu. Bu sa ta ntende? É pur isu ki N fla li sin sin. Ami tudu kes brodas li, mi N ta txeka kontiúdu ki es ta produzi, ki bu ta djobe, bu ta fla si, Ma nunka N ka ta trevi na ba xinta pa N ba aborda-s el. Pamodi kuzê go? É fazi di kada ser umanu, yo. Pamodi oji es pode sta produzi kel kontiúdu li, si es ben en kontatu ku konsiénsia, es pode fika di kes maióris aliadus ki ten déntu di kel luta. Nton, má ka-u pensa ma nu ka sta odja-l, é pamodi N ka sta fla-u el, N sta ta odja-l nun bês bai tudu kuza ku sta faze, man. Agora, repara, Kel parti go di étika, pur isu ki N fla-u, ses linguajen é mutu más brutal ki kel li. Mi nunka N ka ta, Bo brada, si bu bai ba, pa bai pa ba ti di, no! Ai, algen txoma-m, ma mi ta lenbra, algen korda-m na sonu. Abo N obi un mana, abo N obi ma bu ba. N fla-l, odja li, gosi li, si N fla-u, da ku un baldi na bu rostu, ta sai oitu litru pó di aros. Pamodi? Bo nu kumesa papia di la? Abo pamodi ki mi N ka txoma-u pa N fla-u, yo, sta tudu batumadu, abo ta atxa na direitu ben, ben. Modi? Bu interpretason di individu dja N ntende, bu konsiénsia, sima ku fla, Dja N persebe ma ka ta ba intendi broda. Ma si N kumesa ta kulpa-u pa bus asosiasons tanbe, manus ku manas ki N ta odja-u ta suporta, ta da like na kuza, pamodi pamodi ki mi N ka kistiona-u sobri kel-la? Pamodi e ka ten aver ku gosta di algen, e ten aver ku kuze ki es ta papia en termus di konsiensia o falta di. Nton e kel parti, no, no, ningen ka sta difende menti, no, ma se metodolojia ki e ta papia, ya, txeka-m ami. Txeka abo, txeka menti. É 3 algen diferenti. É kel kuza, nos nos é adultu, ka podem pega na mon ki nos é rapazinhu. Nu en brinka polísia ku ladron. Anos é polísia kel é ladron. É si ki es ta pensa na ses kabesa, pamodi é si ki es ta sta ku kunpanheru. Ma so ke kel kuza ku fla ki é, brother, no. Ami mesmu Amilcar Cabral, ten kuzas ki N ta djobe, N ta fla, hum, na kontestu di se tenpu, se épuka, ok. Ma se gosi li ki N sta djuntu ku Amilcar, N ta fla, yo, mi kel-la N ka ta faze, Amilcar, fai bo so. Bu sa ta ntende ma kel kuza ki nu ta fla senpri? Ya, e pibas go ta pensa ma komi Amilcar Cabral, ma tudu kuza ki e faze, se bo é di rotxa, ma so bo djuntu ku el. N fla, no, mi si N sta djuntu ku Amilcar ki e tra un sigaru, N ta fla, Amilcar, abo go, ok, nu ben papia di kel kankru li go. Ma, bu se, konversa di sigaru ku kankru na tenpu di Amilcar ka tinha, Ka tinha, ya. Ma bu krê fla-m gósi li bu sta dodu? Fla, Milka, modi? Kel sigaru la sta modi, Milka, modi? Modi? Bu sa ta ntende? É kel ki adora, ka ten adora ninhun memu, ma e eu nu sta na reta final. Kantu ténpu nu tene, Tony? Ya. E ma tudu ki é ka reta final, nu ta fla sénpri é kontinuason, pamodi kuzê ki nu papia li é kontinuason di kuzê ki nu papia sugunda-fera ku brother, e ta kaba pa ser kel istenson di di nos é kenha. Ya, identidadi, pamodi kel ku fla, bu ben la di Santa Cruz. Ami ku fomi, ku sedi, ku sonu, ku tudu kuza. Mas kuzê? Algen ta obi-nu si nu ka fla, ta imajina ma nu sta diskontra. É kel parti la, kal ki é mensajen li ku ta da pa kes más ku idadi más poku ô kes ki sa ta diskubri ki pa es ntende rezumu di kuzê ki nu papia li? Kuzê ki ta da-u forsa? Kuzê ki es meste ntende pa da-s forsa pa es ka para ô dizisti na meiu di difikuldadis? Pamodi kel-li ki nu papia di el. I bareras ben di zóna pobri, tudu monti algen ta bebe, família ka riku. Modi ki bu diskubri ma ten alkebulan i pamodi ku ta kontinua ta kridita undi ki maioria ka ta? Ya. Na, mi dja kel mensajen di forsa pa jovens i prinsipalmenti memu di nha kumunidadi, N ta fla, pa, bu ten ki ta sai un bokadinhu di, bu ten ki ta sai, disliga, disliga ma bu ben, bu disliga di kel di kel sosiedadi ku sta dentu del go pa ben pa ben tenta rinkontra bu pesoa di novu ma e modi ki N ta fla-u na ki kontestu ki N ta fla-u N ta fla-u asi oji en dia ten nu ten monti forma di di tenta buska konhesimentu mas N ka sabe i N ta fla jovens si kalhar sta tudu tipu prezu es tene teknolojia na mon mas es sta prezu Es sta prézu sô na kes informasons ki ki ses menti mésmu dja sta trabadjadu sô pa kes la. A bokadu própi até N fla, N fla un nha primu, ki na kel konvérsa ki nu staba, N fla nha primu, si abo bu fórma di pensa bu foi projetadu, bu fórma di pensa, bu manera di pensa é é é tudu kontroladu, mas abo si bu krê abo bu bu pode liberta bu prokura novus konhesimentus, novus orizonti. Bu tene telemóvel oji? Inda N fla-l asi, e sa ta flaba mi di di Jezus Kristu, branku ku ke. N fla si, mas abo si bu pui gosi li pa mostrou u verdaderu fasi di Jezus Kristu, e ka ta mostrou el branku, e ta mostrou uns uns imajen mesmu ki sta relasionadu ku bo, black people. Fla, na, ami N ka ten ténpu pa N piskiza kel-li, kel-la. N fla, no, tanbê si bu ka piskiza tanbê nunka bu ka ta ben ten un mudansa. Pamodi ami, si oji N ka ta fala ku ku bo, é pamodi N tive un N tive un pauza, N tive un pauza, N fla, no, N ten ki ta ben, N ten ki ta ben sabe stórias mésmu, N ten ki ta ben sabe stória, ki foi na kel altura di Covid ki mi N panha kes, ki mi N panha tudu kes informason, mas é mensajen mésmu pa dexa pa jóven é ke É ke pa es akredita ma ma situason ke es sta nel ke es sta nes nel oji é ka pamodi ma es ki skodje ô skodje es sta. E tudu ten a ver mesmu ku sistema i i pa es pa es ben sabe kual ki é motivu ke es sta na kel situason ke es sta es ten ki ta ben intende tudu isu. Bo ten ki ta ben sabe É sima bo, é sima Áfrika ta fladu, ya, Áfrika é infirior, mas abo bu ten ki tanbe sabe tudu kes stória, tudu kes kontestu pamodi ki Áfrika ta konsideradu infirior, sabendu ki tudu kel ki nu ten di bon es ta rikupela tudu, mas es ka ta inxina-u kela. Ami N ben sobe kes li tudu através di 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 podcasts ku manus tanbe ta partilha konhesimentu i N ten stadu ta partilha konhesimentu tanbe la na na kumunidadi mas é é konplikadu é konplikadu pa é pa ten pasiensia pa ti ku txiga kel pontu la dipos ku novu jerason kel jerason ku trabadja ku es la na la na Santa Cruz si kalar Maioria di nos nu sta kes sta spadjadu Yes. Maioria sta spadjadu i kes ki sa ta ben gosi li dja é é so fla-s ke so resta memu fla-s akredita na es i i tenta disliga mesmu di. Tenta sabe mesmu tudu sobri Áfrika, ó ku bu tenta sabe tudu sobri Áfrika, bu ta ben tenta, bu ta ben, bu ta ben rinkontra kel novu bo. Kel novu bo pa ben sabe i ken ki é bo, kel, kal ki é mison. Mas bu ten ki ta ben na kel kontestu mesmu afrosentradu, pamodi si bu ben na kel kontestu ki dja dja nu atxa tudu kes kes ensinamentus dja e ta ben ser difísil. E ta ben ser difísil i e prontu, e mesmu e enkoraja jovens di Santa Cruz mesmu a a tenta faze kela, mas e N ka ta fla ma é inposível, N sta na kel luta tanbe, ta ta faze nha parti pa pa nu txiga pa nu txiga un un patamar. Beautiful. Exatamente. Falando di txiga, dja nu txiga na kel parti undi ki nu ten ki rezumi Mas, sima nu fla, é un kontinuason di várius versons di kel konsiénsia li. Gritu povu, subskreve na kanal si o ben ti txiga li bu ka sta subskritu. Subskreve, dexa kumentáriu, tudu kela ta djuda mesmu kel algoritmu di konsiénsia pa spadja. Nu kre agradese tudu nos menbru di kanal ki é kel parti senpri krusial, sima nu papia li, nos tudu ki sta li é menbrus tanbe, bo ki ta djuda kanal dizenvolve i kria kada dia. Kenha ki sta interesadu na ser menbru, link sta na diskrison. Bu pode sukuta-nu tanbe na Apple Podcast ku, kel otu é kal, Tony? Spotify, yeah, kes nomis la ves ta pasa-m. Nton tanbe nu sta na tudu kes plataformas li i ki ten li, kes major ones li sin, TikTok, Instagram, Facebook, tudu la. Bu manda mensajens la sin. Nu ten tanbe nos website ki sta la, nu ten nos rádiu 24 óra pode sukuta la, lê artigus mésmu si bu krê publika, dexa bus kumentárius la. Nton, nu sta ta tenta, tenta nau, nu sta ta kria mésmu kel dinámika di ten un mídia, kel ki nu ta fla rádiu revolusionáriu afrosentradu mésmu, sen pidi diskulpa ningen, pamodi sinon undi ki nu sta ta bai pa nu papia kes asuntus li? Undi ki nu sta bai pa nu xinti avontadi pa nu papia sen medu, sen filtru, sen ofende ningen? Nu papia nos verdadi. As vezes bu ta papia verdadi ta xoka pesoas i e ta ofendi, mas ka foi intenson di ofendi ningen. É ki bu ta traze informasons ki ta bai kontra kel ki un monti di algen ta tene komu verdadi, mas i nu ka pode li sin sin sakrifika sertu kritérius man so pa pode agrada pesoas, pamodi luta mesmu é kontra ignoransia man. Nton nu ten ki, nu meste persebe kel kiston la. I pa ken ki sa ta papia ma nu sta li ta spadja ódiu, kes kistons li, kel é tudu propaganda, é pesoas ki sa ta tenta mesmu txiga sensura, a tenta kala-nu, pamodi es ten 23 óra di dia ku ses ideais ta ser projetadu na sosiedadi, na mídia, na tudu lugar, es sta ton konfortável, inda es ta txeu kel un óra li ô dos Bu ten bu spasu pa spresa, es kre kala-u boka. Pa es fika ku 24 ora di informason, abo pa bu fika kaladu. No, kela ka sa ben I kontise. dipôs, i dipôs se ódiu mesmu ki nu ta spadja, ne? Nu ka sta li ton kontenti ku ku un enerjia mesmu super elevadu. É kela ki es ta É da, kel é konplikadu. self love, yo. É Yeah. amor própriu, é amor Não, bu ta afrikanu, yeah. xinti-l mesmu. Pamodi óra ku sa ta tenta muda pesoa pa kel pa kel kanpu mesmu, verdaderu kanpu, bu ta xinti dentu bo mesmu. Ami N ten stadu ta xinti-l. Na kumesu nu fala di erus, nu ta sta konsienti óki nu ta kumete erus, i ten diminuídu txeu, mesmu fazendu el konsienti ten diminuídu txeu, i prontu, nu sta na kel Kel luta, kel koreria. Não, ma é kel parti la. Nhos kontinua kada un di nhos ki sta la mesmu. Nhos ba ta diminui, mingua kel negatividadi. Perfeison ka sta izisti, bu ka ta txiga la. É un é un meta, mas é ka nen un meta, é un prusesu. Nen ka spera ma bu sta txiga kel meta, nau. É pa bu ba kada dia bu tenta faze menus bakandeza, bu ba ta prujeta. Pamodi kela, individu ben inosentimenti el fla, nau! Ma sa ta revela-m, ma já já, N fla, já já revela-m modi? Ma xi di si mésmu, bo revela-m di kuzê ku se revela-m? Ami N sa tenta revela nha kabésa pa nha kabésa li, e kel-la ki é más difísil. Agora kuzê? Pa umanidadi? Bu sen kuzê? Dismaskara-m modi? Ki dismaskara-m? Oxi di brinkadera, dismaskara-nu di kuzê? Modi nu dura ta dismaskara nos kabésa, ben? N tivi, pur akazu, N tivi txeu konhesimentu tanbe afrosentradu ku. Ku ku kel indivíduo li tanbe. E Ah, por yeah. akazu, yeah. E por akazu tanbe foi un di kes di Interesanti, kes ué. suporti tanbe na kes na nha na andamentus. Mas é sima nu ta fla e Dismaskarau! É konplikadu. Un fla, brother, ben dismaskara Bela Vista li, Por ben akazu dismaskara e pobreza. e foi tanbe un suporti pamodi na kel altura tanbe ki N ta fazeba rap tanbe, ta fazeba Yeah. rap na Purtugal y dja N foi propi kriador di un ses di un cover di ses di di ses un album tanbe mixtape Ok. y en termu di letra kel individuo li el é el é super elevadu tanbe Yeah, ué. ma y Dismaskara-l la N so ku sai kuzas dretu la, va. Ba ta dismaskara-l sen fla nomi, fla kes kuza dretu pa Kes el. Kel-li kuza ki é dretu. dismaskara. Ih, ki ki sa fla-u? Nah, el é. Dismaskara di kel manera li, nu Pa dismaskara di kel otu verson. pa kel ki N Djo konxe txeka. el é, ya, un grandi individu. Fla pa el E sukuta propi, fla pa el su é e kel-li. txeu ruspetu pa el mesmu. El é Kontinua. sabe, el sabe, el sabe. Dismaskara-l la, va! E Dismaskara-l. Kontinua. E é kel, é kel. Nu nu É faze txeu, kel-li! nu faze txeu sénas na rap la na Tuga, nu troka txeu ideia. Check. E Dismaskara. é um mano mesmo pa mi. É... Djo check? Yeah. Então, ago nga sa ta percebe, na pundi go. Djo check. Nu dismaskara kumpanheru na kes pontu la, we. Asi. Di un forma Yeah, e konstrutivu. Kel Konstrutivu, brother. Não, mas é, é, é kel kiston li, pa termina. Nu sta li pa rekonstrui kel omi ku mudjer i kriansa ki sta tudu rabentadu. Kel-la ki é mison, brother. Yeah. É ka nen kel pontu di bu sta txeka, bon, no nu sta ton konfortável na nos kabésa ki nu ta konsigi djunta, indipendentimenti di tudu. Bu sta persebe? Ma pa brothers persebe ma no nu ka sa para, no. Bu sta persebe? Pamodi Amilcar tinha txeu krítika, el tinha txeu opozison, ma el sabe ma se opozison real é ka éra se própi indivídu di se komunidadi. Yeah. El ntende ma é un kuza mutu más grandi. Mutu más É grandi. ignoránsia na, bu sta ta persebe? Nton, É kela mano, gratidon mesmu i sima nu fla pa tudu, gratidon pa pa strutura, jornada i kaminhada, nton ki bu bai di volta la na paz i trankuilidadi, pamodi dja sta noti, kel kuza ki N fla, sakrifisiu ki no ta fazi pa leba un mensajen man, kori risku di tudu man. Tudu, ya, izatu. Nton, ki N ta atxa algun kuza kume anti N deta, izatamenti sima kes fla mi é riku. Riku ku fómi go ka ten rikeza. Riku ka toma banhu, riku txeu. Pas pa Áfrika kontinental. Nhos sukuta dretu i nhos kontinua ta spadja kel mensajen li. Nhos partilha ku tudu kes ki ta pode intende kada un di nos podcast, pamodi é ka nos, nos podcast é di nos kuletivu. Gritu povu, yo. Ok.